Test. Check, 1, 2, test. Test, test. Sa ma ona faiga. Malo le malaga manuia, malo le tauatai, ia malo foi mo lenei aso. Ia, e manatu o lea ua mapu nei i malae Pilimia le faamoemoe o le tatou aiga FAST. Ia, e i ai le talitonuga, ia, ona o lea lava sa tou fita i le ala. E i ai lea o le manatu, ia o le a tuu atu i le aufaigaluega aua le aso ma le faamoemoe, ia aemaise o le tatou fesilafaiga i lenei aso. Faaauau atu ai lea o le tatou polokalame. Talitonu o lea ua tatou i ai i lenei vaega o le aso e alo i ai le faamoemoe o lea e le i tatalaina le tatou agopogi, ia ae onosai mai. Tatou o pea i le Atua ma tatou onosai i le Alii, o Ia o le toala fanau o manuia, manuia ai lo tatou faamoemoe. O le a tatou tapuai atu i le Atua se i o tatou tatalo. Ua matou muai valaau atu Agaga sa, o oe o le fesoasoani sili, e tonu ma lelei ai le tapuaiga o le a faia nei. Afio mai lou Agaga e te sufiina finagalo ma o matou loto, ina ia paia le mea nei, e ala i lou mafutaina o i matou le lava Agaga, ina ia iu atu lenei sauniga i lou lava viiga, Iesu Keriso faaola ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. Valaau atu le tatou itumalo faamolemole lava, a o le i lagiina le viiga o le Atua, naomia le tatou auai faatasi i lenei sauniga. E le na o se matamataga, ae tatou omai faatasi loto e tasi, tuuina atu lenei faamoemoe i luma o le Atua. Tatou pese le pese ua saunia. O nisi o Afioga Paia a le Atua ou te faitauina e taialaina ai lenei mafutaga. Maua mai le lau Tusi Salamo 125, ou te faitauina le fuaiupu muamua. A o e faalagolago i le Alii faapei o le mauga o Siona i latou, e le faagaeetia e tumau e faavavau. Tau ia ina ia faamanuia mai le Atua i le mafutaga aemaise o le tapuaiga a le tatou itumalo ma le Aiga o le Faatuatua. Faamalulu atu ia te outou o faipule faaolioli o le tatou aiga, pe afai e tiga outou fofoga i le tou vaai soo mai ia te au, pei ona ou tulai foi i le Aso Toonai, a o lea ua ou toe tulai atu. O le mafuaaga, ia ua faitau eseese le Fono Faavae ia ma le tulaga e pei ona i ai le aufaigaluega. Ia o le ala lea ua ou toe faafuaseia i lenei itula, ia aua le taitaiina. Afai e te le o fiafia ia te au, tapuai ma oiini mai ia ma faafofoga mai. A o e faalagolago i le Alii, e faapei o le mauga o Siona i latou. O le upu lea faalagolago o lo o faamatalaina ai le uiga o le anofale ma le anoliu o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua. Aua a faamatalaina le uiga o le faatuatua, o le faalagolago i le mea ua e faamoemoe i ai, ma ia e mautinoa le mea e te le vaaia. O le uiga lea o le upu faatuatua, i o tatou faatuatua i le Alii, ona agavaa lea o i tatou e avea ma suli o le mauga paia o le Atua. Tasi ma lenei. Fai mai le fautuaga a le fai salamo, aua ne i e faagaeetia. O le upu lea o le faagaeetia, e tupu ai lagona o le mimita, o le faalialiavale. Lea ua tapu mai e le fai salamo, ne i mea ane ua faaea oe e le Atua, ona e mitamita laia. Pei lava o le tala e masani ia Nepukanesa. Ua galo ia Nepukanesa o le faaaogaina o ia e le Atua ina ia oo lona toasa i lona nuu. Lea na ia tautino ai, e le o lou malosi ea lea. E le o au ea lea na faia le mea lea na mafua ai ona ea Papulonia. O le fautuaga, afai e tou te faia se mea lelei, ia outou faapea ifo outou auauna le aoga. A o le faamoemoe o le feau, ia outou tumau i le Atua. Ia outou tumau i le Atua, e tusa ma lo outou avagatau, faatuatua i le Alii. Faalagolago i le Atua i mea outou faamoemoe i ai, ma ia mautinoa i la outou vaai le taunuuga manuia o mea e faia e le tagata e faamoemoe i le Alii. Ua ou nofo ai i gauta i le matou fale ma ou vaavaai mai ananei i le lolofi mai o tagata, aemaise le vaavaai mai i le tulaga i lo outou susu ma talaau mai ma faafio mai i malae filogia nei. Ia, lagona lava le loto faafetai i le Atua. Ia, ma lou manatu, ai e faapea le afio mai o Iesu i le mea lea na afio mai ai, lea na tietie i le asini, ae omai tagata ua osana ma pepese ma tauai o latou laau e faailoa ai lo latou faaaloalo. Ona fai lea o fono a manuvaefa uma o le lalolagi, na auai la ma le asini. Ia, ua fai atu nei le asini, vaai outou manuvaefa uma, ia outou faaaloalo mai ia te au. Outou iloa lelei lava le taimi na ou alu atu ai i le motu o tagata, leai se isi e le i faaaloalo ia te au. Leai se isi e le i fola se laupama ma tatala le ofu ma tauai le ala. Fai mai le taitai o manuvaefa, Asini, e moni lava oe, a o le mea ia e silafia, e le o oe lea na mulimuli atu ai tagata, o le sa tietie i lou tua. O ai le sa tietie i le tua o le asini? O Iesu Keriso. Le faatuatua, na na mulimuli mai tagata ma lolofi mai tagata ia te outou, e le o outou. Ia outou lagona lo outou faatauvaa. A o le Atua, le alo o le Atua Silisili Ese, lea tou te talitonu ma faatuatua i ai, e ae malo ai outou faiva, o lena. Ma ia outou tumau ai. Ia outou tumau ai lena. Aua ne i o tatou feseetai. Aua ne i see gofie le tofa ma le faautautaga, a ia outou tumau i le Atua, ua fai ma manulauti, ma anoliu ma anofale o le tatou Vaega Faaupufai. Tou te le popole i le matou itumalo, ma e le tau folaina foi se toaga vatau i le itumalo lenei. Ua manino ma malamalama uma le matou itumalo. Pau lava lea, o le faasau loa o tatou miliona. Ia manuia tele la outou agopogi, pei ona tatou feagai i lenei aso, seia ou faia le tatou tatalo ma se leo, tatala ai lo tatou aso. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Ia tatou faafetai faatasi i le Atua ona o le feau o le talalelei i lenei aso. Fai lava lea ma luitau o le feau ma le galuega e taula i ai le faamoemoe o le Vaega Faaupufai, ina ne i mea ane ua seetia i le malu o le taeao, ona tupu ai lea o lagona faagaeetia galo le Atua, a ia latou lagona ona tumau i le Faavae ua afua ai lenei mafutaga ma lenei Vaega Faaupufai. Ia tatou faatoese i le Atua pe a i ai se mea ua faaletonu o lenei Vaega Faaupufai. Aua e tonu le tagata i ona manatu, e sao le tagata i ona lagona, a o le faamasinoga amiotonu a le Atua, e leai se isi o tatou e saolele ai. Tatou tatalo e faamagalo le Vaega Faaupufai i le mana o le Agaga ma lona toto na sausauina e ui magalo ai ni ponapona o lo tatou ola. Ia tatou tatalo faatasi i le Atua A o feagai pea lenei aiga o le Faatuatua ma lana anavatau o le tatalo ma le anapogi, aua ua uma ona e faatonu ma aoao mai matou i ala e matou te saili malo i lau afio, aua e le so matou malosi, e leai se poto ma so matou iloa, na o lau afio lea na e faameaalofaina i latou nei. O le tatalo e liligi mai au faamanuiaga e le ufai ma taitai, ia agalelei i le Vaega Faaupufai i sui faaolioli, ia faalagolago ia te oe le Atua Mamana ma faatuatua i lou lava Suafa ma ia latou tumau ai. Ia tatou manatua lo tatou Malo o Samoa, aveese ni mala, ni puapuaga, ni fita o le ala o fotuai mai la outou savaliga, a ia malu ma saogalemu i le mana o le Agaga. Ia tatalo le tagata lava ia i se mea o mamafa i lona finagalo i lenei ituaso, ina ia le faafuaveta o tatou lagona i lenei savaliga, a ia tatou iloa o le ala lea na aumai e le Atua e taialaina ai la tatou sailigamalo. O fea a o i ai le Aiga o le Faatuatua ma lo matou itumalo o Samoa, a o oe o le Atua e faavae ai lenei atunuu. Ia liuliualo mai ou fofoga alofa ma talia mai le tatalo a lau fanau faatuatua, aua e alu le aso ma taeao, e le popo e le lanu, e le uma foi o matou manaoga, a ua e silafia mea uma lava. Tuuina atu la matou tatalo ma le faanounouga ma le faatuatua i o matou loto, se i e talia mai. Ona o Iesu Keriso le Alii Faaola, o le na aoao ia te i matou le tatalo, lo matou Tama i le lagi, ia paia lou Suafa, oo mai lou malo. Magalo ia te i matou ia matou agasala, pei ona matou foi ona matou faamagaloina atu ua agaleaga mai ia te i matou. Aua foi e taitaiina i matou i le faaosoosoga, ae laveai ia i matou ua i le leaga, aua e ou le malo ma le mana, atoa ma le viiga e faavavau lava. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese Iesu Keriso le Alii Faaola, i le ma le mafutaga ma le mana o lou Agaga, ia tumau mai lea i luga o le Vaega Faaupufai, ia i luga o le itumalo ma Samoa o faafofoga mai, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Malo faafetai i lau susuga i le tama faifeau. Ia, se i onosai mai le tatou itumalo. Talitonu o lea ua taoto i agatonu le amataga o le polokalame o lenei aso. Ua seu foi i fanua le faatautaiga ma le faatamasoaliiga a lau susuga i le Faafeagaiga Taulagi. Ia o le paia lava lea aua ia Aiga Sa Tupua, Aiga Sa Malietoa ma le mamalu i le Faletolu. Ae tainane foi le paia o le itumalo. Ia o le agaga faafetai ua faafofoga le Atua i le taulaga ua siitia. Susuga i le tama faifeau, e leai, pe e te lauga nei, nanei, taeao, e faapena ona faasusuina ai pea le soifua faatuatua o lenei Vaega Faaupufai. E momoli atu le agaga faafetai i lau susuga i le Faafeagaiga, upu e to matauina ai foi ia le savaliga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, a o aga atu aua le faamoemoe o le faiga filifiliga. Ia o le tatalo agalelei le Atua ia faatutumu pea lana utu, ia aua le talaiga o le finagalo o le Atua o ou faiva alofilima, e le gata i le Ekalesia i Sasina nei, o le paia o le Pulega, le Matagaluega, ia aemaise foi o Komiti a le Ekalesia o lo o e galue ai, aemaise foi le Ekalesia Aoao. Ia ae faapea, ia upu masani lava, ia o le galuega e le tau totogia, tala masinei aua le faamoemoe o lenei aso. Meaalofa i le susuga i le Taitaifono ma le paia o le Vaega Faaupufai lau susuga i le Taitai, $1,000. Ia, o le meaalofa lenei ua tauaaoina mo le tasi foi o le aufaigaluega, le Aiga o Sa Levi, e $500. Ia, o le isi lea paia o le aufaigaluega, ia e $500 foi. Ia, e faapea ua toe toia foi le laulau, ia ua agalelei mai se tasi o sui faolioli o lenei Vaega Faaupufai, le Afioga ia Anapu Sevetei Fuimaono, ia, o le sa tausi alii i le tasi foi o tama o le Ekalesia le Afioga i le Tiakono Toeaina, ia ua fai meaalofa i lau Susuga Panapa e $500. Ia, ua toe toia foi le laulau nei, le agalelei solo mai pea o le sui o lenei Vaega Faaupufai, ia le Afioga ia Mulipola, ia o le teuoloa lenei foi Vaega Faaupufai, ia o se tasi foi o toa manumanu, ia o lenei foi Vaega Faaupufai, ia Mulipola Anarosa, ia ua fai meaalofa mo lau susuga Panapa e $500. Ia, o le meaalofa a Soo Faavae, ia mo lau susuga i le Taitai o le Sauniga, ia lea e solo mai lava, $300. Ia, o le susuga lava ia Soo Faavae, e leai se igoa faapea i le matou Vaega Faaupufai, ai lava sona suafa lea e lauiloa ai, mo le faifeau Assembly e $200. Ia, o lea e fai meaalofa mai lava le Aiga Malosi o Satunumafono, o le susuga ia Tupai Mathis ua fesoasoani mai mo lau susuga i le Taitai o le Sauniga e $500. Ia onosai mai se i vaai le maka aua i te i ua le sese le mea e faitau. Ia, o le tasi lenei o sui faaolioli o lenei Vaega Faaupufai, o le a outou silasila i ai pe a alo foi le itumalo aua le latou ave faatali. Tofa ia Teleiai Nanai Christian Ausage, le aiga o lona tina i inei Sasina, ua fai meaalofa i le $500 mo le taitai o le sauniga, Fuiava i Lili, suli o Fuiava i Lili, ia aemaise o lona faletua lea e faaipoipo i ai ma si ala fanau, ia ua fai meaalofa. O, ia, mea la lea e i ai ua fesetai o le tele o nei mau fasipepa, sole. Ia mo le faletua o le faafeagaiga o le Falelatai, ia e $300 lea ua fai meaalofa i ai le tofa ia Teleiai, o le afioga ia Nanai. Le faletolu ma paia o le itumalo, ua outou faafofoga i saunoaga a le tama faifeau, e le toe faamalamalamaina se anavatau. Oi a faamalamalama o outou na tusia le anavatau. O i inei na faafailele atu ai le anavatau atoa lenei. E oo foi i o tatou upu sa ma faigata o le itumalo, ua lauvivilu Samoa. Lauvivilu Samoa, aiga lava nei, Sa Malietoa, Sa Tufua ma le Faletolu, aiga o Mavaega, Falelima o Sa Eseese ma Pao ma le Tuua ma le itumalo atoa. Amuia foi matou O le taeao lenei, malae filogia, e le taalo lava se isi ia Gagaifo o le Mauga Nu.3. Aumai se tatou patipati i le tatou Vaega Faaupufai, faatoa ou oo lava lea i se mea faapea o le muamua o le faili ma le ausavali, ia pei lava taita o se tagata iloga ia Samoa. O lau tou pule lea. Faapea lea, e le toe i ai foi ni lauga, o ape na moemau atu, a o taunuu lou itumalo, o le faletolu, o tatou o le aiga. E soo ou gafa ia Samoa. A lea e taotolua le seuga, Sa Malietoa ma Sa Tupua ma le Mavaega. O mea totino e te tausi i le faletolu, e puipui foi i ape. Na i ai lea ma le talitonuga, o le alofa i le polokalame. Sauliuli itula fai atu se upu, aua paia o lenei aso. Lafo atu le avanoa, aua le faamoemoe o le tou ave faatali, e faasolo atu ai lea ma le polokalame. Ma le agaga faaaloalo. Ia, momoli atu le agaga faafetai. Talitonu o lea ua fetaui fola o le taeao i upu ofoofo aua le Atua ma Lona finagalo. Aua sa tu i Fagalilo le tapaau o le Alataua pe tua ma ni a le aso lenei. Ae faafetai i le alofa ma le agalelei o le alofa o le Atua, ia ua taunuu la le fai Salamo. Faamoemoe ua taunuu o le laau lea o le ola. O lau fua foi o matou luga o le alofa lea. Talitonu la o lea ua tau i le lagi se faapolaave, ua faafofoga le Atua i le taulaga molia, ia ave ia lea i le fai ma viiga o le Atua. O lea ua e talifuaitau Ape, ia leai, ou te le faitau eseese, ae faitau le ta va nofo pei ona e talai aua le aiga Sa Tupuā ma Sa Malietoa, tasi le tafala, tasi le aluga, tasi le susu, a le faalavelave, na e mulimuli susu a muamua susu. Ia, faapea lea o se matou tala, ia o le a taumafai atu e, ia, ua uma, ia, ua uma, ia. Ia, faapea lea Ape, pei ona e fetalai, tatou ava magalo, le alofa ma le agalelei o le tatou Matai. Le ava lea, ia le ava lava lea sa tu i mauga o Upolu ae moe fetagitagiae mauga o Fiti, ula le mamae na tuugamau ai. Lea, lea na ausia e le vasa ola le atalii o Pava, feiloai aiga, aiga o Tupu, aiga o Nofo, aiga o Papa, aiga Tafaifa, aiga tetele, aiga o Sapuava ma Sa Malietoa, faapea foi le ituaiga. O lea ua aumai lenei taeao fou, ia aua le tatou mafutaga. O lea ua ava sa tu i mauga lea o le Kolua, ia Lavea ma le itu, ia o lea ua suakia, lea la e ave au ma sui faamalulu atu, leai ua leai se tatou agatonu, Ape pei ona ou fai atu, e te le tau fetalai i ia tulaga. O lea la avatu e fai ma ava oso o le faigamalaga. Aua foi se talaave, aua le mai o le tatou sui faaolioli, tatou vaega FAST, ia pau lava lea, faamanuia le Atua i le tatou faamoemoe. Ia, a le a tatou alo le tatou aga, oi le tatou fofoga taumafa. O lea ua tatala le tatou. Ia, Ava. O le tala e fai i le afioaga ma le laueleele nei leaga o lou nuu, tulou. Ua sausaufialele le magu sa moe i Utufiu i lagoga o le mimusa, lagoga o le meemee ma lagoga o le alealeaitu. Ae fai mai na ua tigi taunuu le vaa o Fagamaee, na fesili ai Samoa i le mau e faapea, e lelei ona fesili mulimai ia muamai. O le mafuaaga lena ua fesili ai le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua loto gakasikasi i le Atua pe tua ma ni a le aso. A lea ua tatou feiloai i le lagi matafi ae le o le kulauga o le lagi. O lea ua mogi ai upu e masani ai le atunuu lenei. Ua matagofo le taeao, ua matalupe le taeao, ua matafesilafai e pei o le maota o le Tuiatua. A fesili pe aisea? Aua o le taeao ua ula, o le taeao ua totoa, o le taeao ua maualuga. E afua ona maualuga aua o lea ua sii mai le fala siisiigata o paia o aiga tetele o Samoa. Sa tuā sa Malietoa. Ae pola puipui e se faautautaga i le faletolu. O le fetalaiga e fai mai upu a le atunuu nei, o le fetalaiga i tai tetele, o le fetalaiga i le feofeo, o le fetalaiga e alo le pulufaga ae le aga le fetalaiga faafaletolu. Ua atili maualuga le taeao ma le aso, aua lea ua faafio mai le paia o le aiga o Mavaega o le Falelima o Saeseese. E pola puipui se faautautaga o ao i lau tofa pau. A liliu le vai o Sinafatulua ua pau lea tala o le malu. Le afio atu o le afioga i le Taitai, o la outou tama faasau, o la outou tama o le eleele, tulou lou gutu ma le afi. Le susuga i le Lauli o le Malietoa. Afio atu le Fofoga Fetalai, le susuga i le Palikele. Afio atu le Laulau a Fono, o le mamalu lea o sui o itumalo e 51, ae atu mua ma pule Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Tama ma Aiga, Aiga ma Tama. A o se faautautaga ma se tapuaiga paia i le Falesefulu e Asua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma le Launiu Saelua, tainane le afifio o Maopu, ma se tapuaiga leoleoa e a le motusa, le afio o Laaugaamotasi, susu Alii Faatui, tapuaiga i koukou o le Faleula, tau aitu tau tagata, ma upu i le Manuatele. Paia ia o Samoa, fai mai ua faatafa, ua faatafao, ae ifo i fea? Mapuepue ai malae filuniga. O le malae na fono ai aitu ma tagata. Ava. Ava ma lona atatasi, o le ava aga i eleele o le gamo, o le ava fesauai, o le ava i le eleele o le koko. E i ai le talitonuga a Samoa, ava ai pava ma tagaloa alagi, o le ava na uluai tapakipaki. Ava ma lona atalua, avaava ai Atua, ava i le ifi ma tautolo i tua. Ava ma lona atatolu, fai mai na tupu ia Soasoaimiavaava, lilifa ai Punialavaa, faai Niniva, toalua ai Finao, ava ai Safotu. Ava ma lona atafa, o le ava na ava ai le Vaa o Fonoti ma le Fagaloa, Salamasina le uluai tafaifa. Ava ma lona atalima, ava ai Maopu i Tutuila, ava lea na ava ai le motu o Tutuila. Ava ma lona ataono, na teu ai le maota o le uluai pou o Malo, ava ai Aiga o le Tai, Toafa ma le Falelua o Tulafale, ava ai le Falemogogo. Ava ma lona atafitu, ava ai Faleata, le fale Vaimauga ae ifo i le Falefitu. Ava ma lona atavalu, ava ai Safata ma le Atufalealili, ifo ai malae o le Talu. Ava ma lona ataiva, ava laia le Maauga ma Nuuausala, le matua na togi ma le Faleiva. Ava ata sefulu, ava gao le aso, ava ai malae filugia, le paia o le itumalo, ava ai aiga Sa Malietoa, Sa Tupua ma Mavaega, ava ai le Faletolu, Falelima o Sa Eseese ma le fetalaiga a Pao. O le mea moi ia, ua matua le iloa e te le ai faitau ava ia ua faamusoloi. Ia, sila ava, sila lea, sila agatonu. Sila alofi le taeao lenei. Lau Afioga i le Taitaifono, lau Susuga i le Laulelei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Susuga i le Palikele. Mamalu o sui tauave o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Fai mai le tala, e ui lava ina toese i nuu potopoto, tasi, tasi le fatu, tasi le agaga, tasi le tuala faautama, tasi le susu e pega maua mai luma. Ioe, tasi le afu. Aisea? Aua ua tuu le faamoemoe i le Atua i lenei aso e pei ona saunoa le tama faifeau. Le mea lea, o le a fai ai le pule aua ua lava ma totoe. Ia, ia, pei uma atu loa le mea lea ae otegia oe Laauli pe a le faia. Ava i lau susuga i le taitai o sauniga. Ava le ipu i le susuga i le isi faifeau, faafetai i le aufaigaluega, faafetai le faamamalu mea i lenei aso. Ia, ava i le isi ka le aufaigaluega. Faafetai i le tatou itumalo. E moi lava o la outou alii taeao lenei usualele ma le usu faaaloalo, e le mafai ona tuua faaaloaloga. Ia, ava ipu i le tatou itumalo. Ia, ava le susuga i le Palikele, Fofoga Fetalai o le tatou Maota. Ia, ava le Sui Fofoga Fetalai. Sui Fofoga Fetalai, Feagaiga Tutasi i Samoa. Ia, ava le tatou Sui Taitai. Ia, e ui lava i le tou Taitaifono, ae leaga a malu i fale e malu i fafo. A, o le tama faasau nei. O le mea lea, ia, ava le ipu i le susuga i le Taitai. Fai mai le ganu a le isi loomatua, "This is the day that the Lord has made. We will all be happy and rejoice in it." Ko soifua, ma ia manuia lenei aso. O lea ua talatuu le tafaoga, ua maea foi ona galulue le ia Tumua nei, fetalaiga ia Teneiai i le fetalai aua la outou faaaloalo le paia o le itumalo. E avea lea ma le talitonuga, ia, o tuu lava ma aga masani e le mafai ona tuua. Le paia o le itumalo, lau fetalaiga Paola, lau tofa le Tuua, Seve aemaise lenei itu o le itumalo, le mamalu i le Faletolu, o le faaaloalo lenei a le Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, ia aua le tou ava faatali i lenei aso, ia ua fai mavoso, $1,000. E manatu o lea ua talamatatai le tai nai le Ulusoa, aua o lea ua tau fai sunui ao o le lagi i le paia i lenei aso. O lea ua nofoia sua ma auoloolo i paia ma mamalu o malae filogia nei, aua le afio o le paia o le itumalo i ona tupu ma ona ee ma ona tapaau. Alaalatai foi le mamalu i le faafaleupoluga ua maalo le uove le faletolu lau fetalaiga Pao le Tuua, aemaise le falelima sa eseese. O lea ua malu laulutaoa ma lava filagia nei. Susu mai le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, le taitai o le sauniga, aemaise foi o le paia i le aufaigaluega. A liliu mai le talaga atoa i le itu, o lea e atu le Taitaifono, o lau tou taulaga osi, o le Laauli a le Malietoa. Ae le gata i lea o le afio atu o le Sui Taitai, Sui Taitaifono, afio atu le Afioga i le Fofoga Fetalai, le Sui Fofoga Fetalai aemaise o sui faaolioli uma o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le paia lava lea i Aiga ma Tama o Tama ma Aiga, Aiga o Nofo, Aiga o Ee, Aiga o Papa, Aiga ua maea ona tafaitia, tafaitau, tafaitoto, ua uma foi ona tafaifaleupolu. O paia la o Samoa, o lea ua titi togoa i malae filagia nei. Afai ou te amata mai Saua seia paia le fafa o Saualii, o malae faitauina o Samoa. Malaetele ma malae o le Vavau, o Fatulegaee o Malotumau ma Utumoeaau, o Laloifi ma le Falesau, ua titi togoa i malae nei. Afai foi ou te fai atu o Lalogafuafua ma Sipolataemo, Ia. Tua Malia ma le Vaitoelau ma Auga Ape. foi ma Nuuausala, Ape. lea ua titi togoa i malae filagia Ape. nei. O lea Afai foi ua ou te fai atu i Puleogo Salafai, soso atu a ma i lou Fatu o agaga Vailoa, maualalo Faletoi Matia Ape. ma Tikuau, Pei ona Finau ma ou fai atu Vaituutuu, le taimi o Fago, lea ua i ai a malae fofola le filagia. tafala, Pao, o lea ua e silafia. ua uma le lauga. Faafetai. Pau lava lea o le mea, E le ua ou afu fia lau oo i lauga paia o i le malae malae filagia. filagia, E ma le le paia o ulufia Samoa lou lea ao. ua sasao nei, Sau mai malae leaga o filagia. lota lima e paia ai lota mata. Ia. Ona faapea lea, le paia o le itumalo ua uma ona outou saunoa. E le tau faamalamalamaina le anavatau. Ae pau lava o lenei, o le polokalame ua uma ona faataatia, pa o aua tou te atugalu. E le umi foi o matou, ua leva ona matou fia ai. O le matou anapogi na gata lava le taliga o le sua i le 10 anapo. O le ala lea, ua i ai le talitonuga, o le a lafo atu i le paia o le itumalo, ia aumaia a tatou meaai se i tatou ai. Ia ona toe fai atu ai lea o le matou polokalame, ae manuia taimi o totoe o lenei aso. Soifua ona Iesu. Ia, o le ala tonu lava lea Ape na ou soso atu ai. E le ulufia lou aao. Ioe, te kuka faatoga i malae Pilimia, aua le paia o Aiga Sa Tuafa, Sa Malietoa, Malu Faletolu. Ioe, silasila i le ava lea. Le ava o ai? Lele o Loimata, lele o Mataiva, lele le alo, ia, o ai la o le a e toe fai, e toe lauga i ai? Le ala Ia, o mea lava ia o le la mai faasavaii tatou e le meaai. iloa e matou ma Upolu. Ia. Ioe, taeele ia outou i le tou ava lea i i. Ia faafetai Pao ia te oe le tama matua, maua lou malosi, faafualoa lou soifua. Malo faafetai. Ia, o le a valaau atu loa le tatou taumafataga, ia, faagasolo mai loa o lea ua uma ona tatala le tatou anapogi. Ia, ae tātā mai se tatou pese se i sau le tatou taumafataga i totonu. Malie pule le tama e o a matou ma wai mea lele o oia matou fiafia i ai a o tumau le ola nei. Ia, fai mai le toeaiina o le matou pulega o Apelu Amosa a maua, ia talia loa. Ia manuia lenei aso, o le a faasolosolo atu le polokalame. Ua le o. It's a saoloto ai. Te vaai foi le tatou fale tapoleni lea i le pito lea faamolemole, nai tatou malo lea i le pito lea faamolemole le tatou au serve. Taatia tatou itumalo se i uma ai ae faamuamua tatou malo i le pito lea. Alo pe le taliga sua ua leva foi le aso. E taitai se aso e tatou te ponia i nei. Talitali malie le sua i taumafataga mai le laueleele ma le sami o lenei nuu o Sasina, aemaise o Aopo. Se i fai ifo le tatou serve tatou aiga ia i luma faamolemole. Mavai tatou uso a Malo, tatou uma na malaga mai, tautuana ma outou. Tatou aualuma, aua le fai ma faatilotilo i sui faaolioli, ae serve faalelei tatou ia. O sui faaolioli foi e leai ni o latou faletua. Aemaise lau tama o lenai lea sa folafola ava nei. Ae a manaomia le faisua o le oka, ia faafesootai ifo i le auiauli ia ma tamaitai ina ia serve ia outou malu, ia faafiafiaina outou i totonu o malae filogia nei. Aua ne i i ai se pole po o se atuatuvale o se tasi. A i ai lava se mea e manao ai, ia fesili mai. le saoluma atu le faletolu ma falelima o Saeseese ma le tama matua ia Pao. Aua foi tou te popole i se mea e tasi, lea e i ai le tatou vai. A uma loa le tatou taligasua, ia tatou o e faamalu i Petesa fou. O Petesa le mea lea o le vai foi lea na faamalolo ai le pipili. Faafetai i tatou itumalo, tala mai aao ma afio mai, aemaise o outou tama o le tatou itumalo, ia ua auautele ai le aso aua le faamoemoe o le silafaiga ma le Aiga o le Faatuatua. Faafetai. Faamolemole le tatou aumalaga, ia o lau taligasua lena valaau atu ma le agaga faaaloalo, ia o susu mai ma tala mai aao outou ia na omai e aumai le malaga e molimoli atu i latou sa latou taumafataga. Faamolemole, vaai ifo ia taumafataga a le tatou aumalaga, molimoli lelei i lona sa. Toa. Ia, e manatu o lea ua sao i alo le taligasua o lenei vaega o le taeao liugalua. Ae matau atu foi o lo o nofo foi ae olo le faamoemoe o lenei aso o le aiga o le FAST. E i ai la le talitonuga, ia o le a lafo atu loa i le susuga i le Taitaifono aua le faaauauina o le tatou polokalame. Mo lo outou silafia le tatou itumalo, e le toe faamalamalamaina le anavatau i inei i le itumalo. Ua manino ma malamalama mea uma o le aso. Ia, o le soso atu lea ma le agaga faaaloalo, faafetai. Ia, faafetai paia o le itumalo. Ia, o lea lava ua moni saunoaga ma fetalaiga o lenei aso. O le feteenaiga lea matou te faalogologo atu ai, saunoa le tama faifeau tatou te pogia i inei. A o lea ua e fetalai mai le itumalo, ia e nofo lava e Olo. E leai lava ma se Olo o i ai i le matou nofo lea e nofo atu. A lea ua uma ona e sau, e uma tatou o i le vai. Ae tatau ona muamua ona faamalu muamua ia pao, ona matou mulimuli atu ai lea i tua ona faapea lea. Ia, e i ai lava le talitonuga, o aso faapenei, e i ai lona taua. Saolele le saunoaga e le toe faamalamalamaina, ae i ai le matou Sui Taitaifono o le a afio mai, se tala masine, a o se faafetai foi. Pau lava lea. A o le faamalamalamaina o le anavatau, e le toe tau faamalamalamaina ia malae filogia ma lo outou itumalo. O le mea lea, valaau atu i le Afioga i le Sui Taitaifono, o le sui usufono mai Falealili, Tofa ia Toelupe Pou Onesemo. Aemaise Faipaaletele mo le Sui Taitaifono. Vaeatu le Afioga i le Sui Taitaifono le sui o Falealili, ia o se lupe foi e femitai ai lenei nuu i Fasitoo-uta Agaalufi Nu.2, o le Susuga a Sua, se tapaau e tausi e Ape ma le Falefitu ma Tauau. O le mea lea, le agaga fiafia e valaau atu i le Afioga i le Sui Taitaifono, afio maia, saunoa i lenei aso, ia aua le faamoemoe o le tatou omai. A maea, ia ona faasilasila atu loa lea o sui faatu uma lava o lenei Vaega Faaupufai, ia ona faasolosolo malie ai lea o le polokalame ma le agaga faaaloalo. Viia le Atua i lenei aso, Lona agalelei. Ioe, e ese le manaia o le taunuu mai fanua. E le eleele i malae sa fatufatu ai lenei aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Paia o le tatou itumalo e le faatama sa matou tala. Aisea? E le itiiti la outou taulaga fai mo Samoa. Faapea lea o sa matou tala, paia o le Aiga Sa Tupua ma le Aiga Sa Malietoa, lea ua maea ona paelago. Tau lava ina matou faamatogi ma faafetai le aso. Aisea? E le itiiti le faamoemoe o le aso. O lea ua matou foi mai i eleele na fatufatu ai le tupua mo ai mo Samoa. Ae tainane le aiga o Mavaega, lau falelima o Sanaeseese, Sanaeseese, lau fetalaiga Pao ma le Tuua. Faafetai, faafetai, faafetai. Lenei foi aso ma le tatou fesilafaiga, ua le ole lea. Ioe. O le a le faamanatu o lenei aso? Tumau lava lo tatou faatauvaa. Ioe. Tumau le faatauvaa o le tou tama faasau, aua Mulinuu ma upu fai o Malo. Tumau le faatauvaa o itumalo e 51. Ioe. Fai lava ma taulaga mo le Atua ma Lona finagalo. O le mea lea, faafetai, auauna totofi a le Atua, susuga i le tama faifeau Panapa, ua le ole lea i le upu faamanatu. O matou lava o meafaigaluega a le Atua, ioe, ia aoga mo Samoa. Ia le paia o le tatou itumalo, Aiga Sa Malietoa, Aiga Sa Tupua, mamalu le Faletolu, ae a le Aiga o Mavaega, lau Tofa le Tuua ma Pao, Falelima na Saeseese, la outou pule lea, la outou pule lea i lenei aso. Le tau suea so matou ala i Malo i so o se taimi lava, aisea? O la outou tama faasau, o le sao lena o lenei aiga. O le sao o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia ua sauni e taitai Samoa mo le isi 5 tausaga. E le tatala e vane ai. Aisea? Le a le faamanatu, e matagofie mea e faia i latou ua e faatuatua i le Atua. E o le tala lena i lenei aso. Faapea lea, foi mai sa matou tala. Oe, manuteleina o le tatou itumalo. Tumau manuia o le Atua i le susuga i le aufaigaluega totofi. Aua le galuega agaga e le o toe faigofie nei aso ma le tiapolo ma lana galuega. Ae talitonu faatuatua i le Atua, leai o lo o malulalotao agaga o le tatou itumalo i la outou galuega. Faamana e le Atua le tofa tatala. Aiga Sa Tupua ma le Aiga Sa Malietoa. Ae a aiga o Mavaega. Faamana e le Atua la outou tatalo. Aua e le faigofie faiva o la outou tama faasau. E le faigofie faiva o itumalo e 51 Samoa mo lona lumanai. Faapena faautaga oo faletolu, lau fapa o ma le tuua, falelima o Sana Eseese, o la matou tatalo, tumau lau tau faautaga, tausia ai aiga, aemaise aua le galuega a le Atua. O le matou tala vaivai lea, oe, faaleagatonuina ai lenei afiafi. Manuia le Afioga i le Taitai, manuia le Fofoga Fetalai, aemaise sui usufono faaolioli mo le lumanai. Soifua. Ia, faafetai saunoa i lau Afioga i le Sui Taitaifono, lau Fetalaiga Toelupe. Ia, pe a ona fai atu le paia o le tatou aso, o le aso Faraile o le aso puupuu. Tapena foi mo le faaiuga o le vaiaso ma le Sapati, e manatu foi o le a le umi tele le tatou aso. Ia ona faapea lea, o le a... Fiu. Ua matua faalavelave lava le lupe see mai o le alofa tulai. Ia ae ui i lea, ia, lau susuga i le faafeagaiga le taitai o le sauniga. Ia se i uma la toe faauma lelei atu upu ia na tau fai atu. Se i saunoa atu le Afioga i le Fofoga Fetalai. Honorable Speaker, Papalii Taeu Masepau. Ia, le paia o Aiga, Sa Tupua ma Sa Malietoa, oi Aiga o Mavaega, mamalu o le Faletolu, ia aemaise foi Sa Eseese ma lau Fetalaiga Pao, ua le nofonofo vale foi ia Papalii. Ia taatia ia le Fofoga Fetalai o lea e oo mai i le taimi lenei o lea e tau toso, toso i luga, toso i lalo, toso i autafa. Ae e le itiiti le lagona fiafia o lenei Vaega Faaupufai, o lea ua saunoa le Sui Taitaifono, e le itiiti foi le faatuatuaga o le Vaega Faaupufai i le Susuga i le Laauli a le Malietoa, e le itiiti. Silasila mai i le toa-20 o matou lea na totoe, ioe, e toatele matou lea e totoe na lagolagoina Laauli. A tuu foi i le mea lea na faaletonu ai nei le Palemene, pito e toatele lava matou. Sa matou finau lava faasee le Palemia ia Laaulialemalietoa, peitai, ia o foliga ia lea na i ai, e le tau avatua, e le tau avatua. A ua silafia e le Atua le faamoemoega atoa o lenei Vaega Faaupufai i le Susuga i le Laaulialemalietoa. Ioe. O le Laaulialemalietoa, ia ou te le tau fai atu, faafetai tele lava i lo outou faaeaea. O lea foi ua outou faapupula ma faamalamalama i e e le o iloa ma le malamalama. O lea ua outou faapupula le atoaga o le suafa o le Laaulialemalietoa. Ina ua uma ona faaee le suafa o le Laaulialemalietoa, ia lea lava na oo lava ia Malietoa Tanumafili o soifua, lea na faaee i ai aao o le Malietoa ma ave i ai le faamanuia a le Malietoa, o le susuga i le Laaulialemalietoa mo Samoa. O le Laaulialemalietoa, o le tofi mai le Atua na te taitaia le atunuu. O le mea lea, e le itiiti lo matou agaga fiafia ma lo matou agaga faafetai. O lea foi a matou taunuu mai i inei, ia tou te faatupu lava mea uma. Ona o le a? O lo outou faaeaea i le Vaega Faaupufai, ia aemaise o lo outou silasila alofa ia Laauli ma le Malietoa. O le mea lea, ua le nofonofo vale o matou tagata, ua matou manatu ai, faafetai tele lava, faafetai tatalo. Paia i aiga ma Mavaega ma oo foi Sa Malietoa ma Sa Tupua, ia lea ua atoa i inei aiga uma, aiga maualuluga uma o Samoa, lea ua atoa i inei. Faletolu, lau fetalaiga Pao, malo tatalo, faafetai tatalo. Maua lava le lototele o Laauli, o le Malietoa ma matou nei o la outou tatalo e oooo i o matou loto ma o matou tino ma o matou mafaufau la outou tatalo ma la outou faamanuia. Ia tatou loto tetele, tatou faamoemoe i le Atua i le faiga filifiliga a le atunuu, leai e tai lava i i'a a Sa Saumani, e taitaialalo lava le i'a a Sa Saumani e le susuga i le Taitaifono ma matou nei, ia aua lava le manuia o Samoa. A ua matou ofoina atu lo matou ola, taitai e Laaulialemalietoa le Vaega Faaupufai mo Samoa mo a taeao. Leaga o le mea lea e eseese ai Laaulialemalietoa ma isi taitai. O Laaulialemalietoa e tutusa i ai tagata uma, mai lava i le pepe seia oo lava i le tagata matua. E le faailoga tagata, e le faailoga lanu. Ioe, e tutusa ia Laaulialemalietoa tagata uma, e sulufai i ai e mafatia. Ioe, e faavae foi lona soifuaga i le alofa, o le loto maualalo. O le mea lea, ia, e le itiiti lo matou agaga faafetai. Faafetai i le susuga i le Faafeagaiga Taulagi, ia malo tatalo. E lagona lava le fiafia ma le lototele e tauala mai i le Laaulialemalietoa, o outou tatalo mo le atunuu. O le mea lea, ia, faafetai tele mo lenei aso. Malo faatupu, faafetai faatamalii. Ia, tatou alo i le tatou faiga filifiliga, tatou tuu i le Atua o tatou manaoga. Ia, talitonu lava o le faatuatua, pei ona saunoa le tatou tama faifeau, ua tatou iloa ma mautinoa a taeao i le loto maualalo. O le mea lea, faafetai. Manuia lenei aso. Ia, e faapea, o lea lava o le a umiumi lava ona faapea e le umi tele. Ia ona faapea lea, onosai mai, lea o le a outou silasila, e le gata o ata, o suafa, o itumalo, o sui e 60 o le Vaega Faaupufai ua sauni atu aua le faiga filifiliga i le masina fou. Sau tatou, usi lau silasila ma lau maimoa. Marcha! Help! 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 Patipati mai faafeiloai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga Nu.3, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi. Sui tauva mo le itumalo Papalii Lio Olofola Eu Masefau. Sui tauva mo le itumalo Palauli 2, Afioga Leota Laki Amosi Telesio. Sui tauva mo le itumalo Palauli 1, Rosa Ale Molioo. Tatou faafeiloai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Numera 1, Seumanu Saunoa Malu Nuu Faimata Sua. Sui tauva mo le itumalo lava Faasaleleaga Numera 1, Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Faatiti mai mo le sui tauva o le itumalo Faasaleleaga Numera 2, Magele Sekati Fieui. Patipati mai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Numera 4, Tea Toala Peato. Patipati mai mo le itumalo Faasaleleaga numera 5, tatou faafeiloai Vui Iiga Sione Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Gagaemauga numera 1, Vaaoao Salu Olofopo. Tatou faafeiloai i le itumalo Gagaemauga numera 2, Seuamuli Letuuga Fasi Toma. Patipati mai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga numera 1, Lavea Laulauafolasa Solomona Paulo. Tatou faafeiloai itumalo Gagaifomauga numera 2, Foisala Umi Lilo Tuu Ioane Tuu. Yes, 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 yes. Sui tauva mo le itumalo Vaisigano numera 1, patipati mai Amituanai Malolo Tautofi Roma. Faatasi outou aao, faafeiloai sui tauva o le itumalo Vaisigano numera 2, Tagaloa Leilua Tupou Afa. Faafeiloai sui tauva lava o le itumalo Vaisigano 2, Sua le Sa Faavae Loli Timoteo. Patipati mai mo le sui tauva itumalo Falealupo, Tuimaseve Poto Seumanutafa Fiu. Sui o le itumalo Falealupo lava, Seufata Eteuati Sulutolu. Patipati mai. Yes, yes. Patipati mai mo le itumalo Alataua i Sisifo, Taituave Seiuli Lafaitele Valoaga Taititi Ona. Patipati mai mo le itumalo Salega Muamua, Tilafono David Hunter. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Salega 2, Leilua Sagato Karene Sosene. Patipati mai itumalo Palauli 2, Paolatane Fiu Iona Pao. Patipati mai Palauli 2 lava, tatou faafeiloai Fiu Paolatane Ponifasio Vasa. Patipati mai. Tatou faafeiloai le itumalo Satupaitea, Asiata Tuasivi Setu. Patipati mai faafeiloai foi le isi sui o Satupaitea, Asiata Tavui Tafu Salevao Leaoa. Sui mulimuli mo le motu tele i Salafai, faafeiloai le itumalo Palauli 3, Aiolupotea Misa Toni Aiolupo. Patipati mai, patipati mai mo sui uma na o le tatou motu tele nei i Salafai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai sui mai Tumua. Itumalo Faleata Muamua, tatou faafeiloai Manuleleua Paletasala Talitau Tovale. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 2, Muaau Faalele Mary Faafouina Taeu. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 3, Faloa Louis James Stowers. Tatou faafeiloai le itumalo Faleata 4, Ale Vena Ale, patipati mai, patipati mai. Itumalo Sagaga 1, Samaina Kilisome Tulimatala Taulapapa, patipati mai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Sagaga 2, Fata Ryan Schuster, patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Sagaga 3, Tala Paulo Tualapoto. Tatou faafeiloai i sui tauva o le itumalo Sagaga 4, patipati mai mo Tagaloa Tele, Pasi Poloa, patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Aana Alofi numera 1, patipati mai mo Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i Aana Alofi numera 2, Ape Leulumoega Sofara, patipati mai. Tuufaatasi outou aao i le isi foi sui o Aana Alofi numera 2, Aiono Aleki Ekeroma, patipati mai. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 3, tuufaatasi outou aao, Agaseata Tanuvasa, Valelio Tanuvasa Peto. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 4, faafeiloai Afamasaga Leone Mati Masame, patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Aiga i le Tai, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Patipati mai mo le sui o le itumalo Falelatai ma Samatau, tatou faafeiloai Teleiai Kristen Ausage. Tatou faafeiloai i le sui o Lefaga ma Faleaseela, patipati mai mo Masina Lupe le Atuavao Makesi, Masina Lupe Pisi. Patipati mai mo le sui o le itumalo Safata 1, Anapu Sevetei Fuimaono. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le itumalo Safata 2, Tupai Saimasi John Mathis. Patipati mai mo le sui tauva i le itumalo Siumu, Tu Anasii Leota, patipati mai. Patipati mai mo le sui o Falealili 1, Toelupe Maoiautele Pau Onesemo. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai. Sui o le itumalo Falealili 2, Fuimaono Maiava Tito Asafo, patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le itumalo Lotofaga, Fiaola Iosua Lole. Patipati mai mo le isi sui o Lotofaga, Fuimapoao Taliilagi Beth Onisemo, patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai le sui o le itumalo Lepa, Tupua Ioane Tupua, patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai le itumalo Aleipata Itupa i Luga, Taufua Tauā Edmund Taufua. Tatou faafeiloai le sui o Aleipata Itupa i Lalo, Paotogo Rodney Chang Tamasese. Patipati mai faafeiloai le sui o le itumalo Vaa o Fonoti, Fuimaono Tui Vaitolo Ofoia. faatasi outou aao o tatou faafeiloai le itumalo Anoamaa 1. Moefaauouo Julius Akui Tafunai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Anoamaa 2, Toomata Nora Leota. Patipati mai. Faafeiloai foi le isi sui o Anoamaa 2, patipati mai mo le iu, Ioane Lamosi Telesio. Tuufaatasi outou aao, faafeiloai le itumalo Vaimauga 1. Pauga Teomatavui Talalelei Pauga. Patipati mai mo le sui o le itumalo Vaimauga 2, Tamaleta Taimang Jensen. Tatou faafeiloai le sui o le itumalo Vaimauga 3, Nonu Laulu William Mauia. Patipati mai ia ma le sui faaiu o le motu tele nei Tumua, le itumalo Vaimauga numera 4, tatou faafeiloai. Tonuu Fuamoli Amituanai Misi e patipati mai ia o sui uma na o le tatou motu tele nei Tumua, aua le faiga filifiliga a Samoa 2025. Ia, se i toe aumai se patipati tele lena. Paia o le aufaigaluega, paia o le itumalo Gagaifomauga 3, ia o nisi na o i latou ua sii o latou aao, ia aua le faiga filifiliga a le atunuu i le masina o lumanai. Ou te talitonu Ia, o le a tau faaiu a matou upu. E le o toe tele foi se taimi o le mafutaga. Le paia o le aufaigaluega ma le itumalo, o upu ia na matou fai atu i le amataga o le faafetai. O saafiga na o le loto faafetai i la outou osigataulaga. Peitai, ua ou mafaufau ina ua tofia au ou te tu i le aso e faaleauataina le oo mai o le Vaega Faaupufai. O se avanoa lelei lenei e matou te molimoli atu ai foi vaimalu i puega. Paia i le itumalo, i ona tupu ma ona tapaau, aemaise foi le mamalu i le faafaleupoluga, tama faaleagaga o le susuga i le Laauli a le Malietoa, e oo lava i se toe tagata o le itumalo lenei, e le gata ina matou faafetai atu, ae matou te avatu foi vaimalu i puega. Mafuaaga, talofa e i la outou tapuaiga, i la outou osigataulaga, a o lea e tou te faafofoga ma outou silasila, e le utuva o upu faifai, a ua matou le mafai ona fesoasoani i ai, ona o faiga o fesootaiga i nei ona po. Le paia o le itumalo, Sa Tupua ma Sa Malietoa, le aiga o Mavaega, ua ou toe mafaufau i le tagi a le teine o Taputu Tagitele ina ua fasia lana tama. Fai mai, fai mai foi o le tama na Nuuuli, ua fasia oe a o fea o i ai Tiatia ma Togiai ma Falaa. Uma toe sau toe tagi fai mai foi o oe o le tama tauvai paepae, fasia oe a o fea o i ai Tuato ma Tolovaa Salemuliaga. Toe sau toe tagi le siu Amoa, fai mai foi o oe o le tama taumatofa, a ua fasia oe o fea o i ai le pule a le uu ma Sailiimalietoa. Ona faaiu mai loa lea i le tagi fai mai foi o oe tama taulealatele, fasia oe a o fea o i ai Tevaga ma Vaifale. O le tagiuu lena a le Fofoga Fetalai, tagiuu lena a le Sui Taitai ma le Sui Taitaifono ma sui usufono o lenei Vaega Faaupufai ma i matou nei. Talofa e! Talofa e Gagaifo 3 i lau osigataulaga e ofoina atu, a lea na matou vaai i ai i la outou faaaloalo, na lafo i luma, na lafo i luma le faaaloalo, a ua talitualima. E ui i lea, a sala uta e tonu tai, o le sala foi a tautai e totogi, ae totogi i fea? Totogi i le silafaga a le Atua. O le matou tatalo, ia outou alofagia le faamoemoega. O lea ua matou toe o mai, a ua sui la, ua o mai o le Taitai, o le Taitaifono, ua i ai uma le pule aoao. A alu alu suaga o le vaatele, o le Palemia lea. Ma e le o ni upu e avane ai. O le mea lea, ou te fiafia tele. Ou te valaau atu lau susuga le Laauli a le Malietoa, o le osigataulaga a Gagaifo Nu.3, afio maia Gagaifomauga Nu.3, aumai se paipai tele mo la outou sui usufono, Laauli a le Malietoa, Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, o le Palemia o lenei tausaga. Tulai lava ma le ava tele ma le faaaloalo, solituina le tatou mafutaga i lenei itula o le aso. A poipoi ai vagana i lo outou talasa, faafeagaiga taulagi, mamalu faale-Atua, faafeagaiga ma faletua. O lea foi e afifio le paia faaleaganuu, o lea e afifio le paia o Aiga Sa Tupua ma Aiga Sa Malietoa ma le Faletolu. Malu foi aua le paia o le Aiga o Mavaega, Falelima o le Sa na Eseese, ia ma le Tofa i le Tuua ia Pao. Paia le nofo ituaiga o le maualuga aua tupu ma tamalii, faleupolu o tofiga, tainane le paia lasilasi o si o tatou itumalo. A o lea foi ua malutauee o lea ua afio mai le Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai, le paia lea sa tauaveina tofi o le Malo, ia ma sui faaolioli uma o le faamoemoe o lea ua lavasi. Tulai ai lava ma le ava ma le faaaloalo tele e faaopoopo le viiga ma le faafetai i le Atua. E leai lava se isi pule sa Tupua ma sa Malietoa, Aiga o Mavaega na outou faafailele ai au. O le Atua. Ua outou filifilia ai au 20 tausaga talu ai, ina ua ae le tofa e tou te faaee ia te au le Laauli a le Malietoa. To ai tofiga, tua ia Leasi, sao ia Togaiu, afioga ia Vagaga ma le afioga ia Polataivao ma le Faletolu. Lalago foi i ai le paia o le Aiga o Mavaega ma lea foi itu o le tatou nuu ia Opo. Lagona le agaga loto maulalo maua ma Tupea ma le fanau. Aisea? E le faigofie le tatou malaga. E le faigofie pe a toe tu le too ma tepa i le ata. Talu ona outou tofi au, ou te sau e fai le galuega lenei. Tou silafia lelei foi la outou faaaloalo na ave i lou tama Polataivao Fosi, 40 tausaga. Na ou iloa lelei e le faigofie. Aisea? Na tou te iloa le tautua a Polataivao i le tatou itumalo. E le faigofie ia te au leaga e le mafai ona ou seea se vae ia. Ae a, sa ou usitai. Aisea? Ona o le laauli a le Malietoa. O la e i ai ou aiga taulagi, o la e i ai ou tu taulagi. Ae a, tasi lava le tala a Polataivao ia te au, sau e te alu e faaauau le galuega ua ou mai. Sa Tupuaa ma sa Malietoa, o le ala lea na outou faasuafa ai au, ua ou fiu ou te sola, aua e le faigofie le galuega, e le faigofie. Moe i puapuaga, ala le maasiasi, le lefulefu ma afu le ie talatala i taimi uma. Le faigofie. A o le a le mea na ala ai ona maua lou malosi? O i inei. Malaefilogia seia paia Vaalepu ma masina afiafi, ou te sulu mai ai pe a ou mafatia. Na utu atu lea o i inei i ou loimata, ma aumai la outou upu faamafanafana, Laauli, alu e fai le mea ua uma ona faatonu atu oe e fai. A ia e saili Malo i lalo. O le aso lenei o le aso tupito mo maua ma Tupea ma le fanau. O se aso e le mafai ona tuutuuifo i lalo. Aisea? Tatou itumalo, lea ua afio mai le Malo, afio mai Papalii, afio mai Auapaau o le Fofoga Fetalai o le pao o le Maota o Samoa, o le Palemene o Samoa e lipoi ai ona upu i Tiafau, na outou filifili ai au ou te alu e ave le tatou tautua i le Maota lea. O le a le faaiuga o le Nofoaiga lenei? Lea ua saunoa Papalii, o i inei o lo o i ai le fuainumera lautele sa tatau ona tauave ai le Malo. Peitai, ua ou manatu e saili pea i lalo Malo, ana uma na fai le galuega a le Fofoga Fetalai, ae avatu foi e ese le finagalo o Le Ao o le Malo ma latou foi tofiga. Ui o lea, ua ou manatu e aua ne i o tatou faataumatatao, tatou saili pea i lalo Malo e i ai le taimi o le Atua. O le aso lenei o le aso e lagona le faagaeetia leaga o lea faatoa taunuu mai le ausaga na fauao faupo i le tatou itumalo, o lea ua ou taitai le Vaega Faaupufai. E le faigofie le faaaloalo, toalua 10 o sui usufono lea e totoe. E le faigofie foi le faaaloalo i le 31 itumalo o Samoa atoa e filifili tatou e taitai le faigamalo. Aisea? O au e alu lava i le i'a a Faalolo. Matou omai foi nei i le 2021. O le a la outou tala, Tupua ma Malietoa ma le Faletolu, Laauli, ia e faaaloalo ia Fiame. Faaauau lau galuega, aua ne i e tautua fia matai. O le a le mea ua tatou taunuu i ai? Aiulu tuanai taisi. La outou faaaloalo ma la outou puleto na fai e ave, ave mai le loto ma le fatu atoa ina ia taunuu le faamoemoe ia sui le Malo. O le Malo foi na tatou o fau, 40 tausaga o tatou tautua, tatou o suli moni suli faavae o le HRPP. Ae a? Agaleagaina au ona ua ou vaai ua amata ona sui le faavae. Faavae na faavae Vaai ma Tofilau ma Polataivao ma isi. Na ala ai ona ou manatu, sui se faigamalo fou, ua le toe ogatusa le futia ma le umele. O le a la outou vaai? Na ou sau lava i inei fai le tonu, Sa Tupua ma Sa Malietoa, aumai le tofa. A outou finagalo o le a faatu le Malo fou, o le a fai. ae le faia sou loto, leaga e le to i vasa le tatou tautua mo le 40 tausaga talu ai HRPP. A la outou tala ma le faatonuga, fai, fai ia, fai ia ma fai. Tatou itumalo, e le galo taimi ia. Aisea? Leaga e le mama ia te au le tofa le matua ia Lesi. Tama matutua ua faiilagi le folauga. E le o tua ia tama o lea foi e afio mai le matua ia Leasi Ioane, faaauau le galuega lea. E ui ina gasegase le afioga ia Togaiu, talofa e o le toe tagata. Toe tagata sa na ula le iula ma fiti atu le fala, Laauli onosai. Sai e i ai lou taeao, ae inu i puapuaga. Tapuaiga mau, talofa e gasegase ma na faiesea. Ae faafetai o lea e alaala mai vana Steve. O le Taivao Pouvalu, faafetai le tatalo atu. Tapuaiga ia Tauanae ma Matafai, tainane le paia o le tatou nuu Fausau, ma upu i lau tofa le Tuua Pao, ese lava le taimi o le tagata, ese le taimi o le Atua ua faaiu i ai lenei taimi. Lea ua tuufaatasi o tatou loto. Tou te tapuaia le taimi lenei. Taimi lenei. Aisea? Fai galuega mo le atunuu. E le soona fili tupetoa taitai o Samoa. Aisea? E le oge tagata, silasila, aiga ma tama, tama ma aiga, le usoga a Tumua ma Pule. Lea ua outou silasila mai, afifio mai, tala mai aao, e o tatou feiloai. Aumai le latou faaeaea, Laauli, ia sau loa la oe e taitai le Vaega Faaupufai. O le tatou manu na tuli ma le lē faalogologo tiga. O le tatou maa na lafo ma le lē masalosalo. Tali le Atua. Aisea? E tuuai au i mea uma, o upu ma Laauli. Folafola, folafola, la e mea ua le fai ai. E ese au lou gutu na folafola, ae ese latou e fai faaiuga. Taimi lenei, o le mea lea ua ou tautala i ai, o mea uma na e tutupu i le atunuu mo le lumanai. Lau Vaega Faaupufai pe lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma tatou e toa-20, sa outou tutū e saili le amiotonu mo Samoa. Honourable Speaker, le mafai ona faaitiitia le agaga faafetai. Auuapaau, sa le taumuaalo, aisea? Mafanafana le toto nai lo le vai. Onosai. A tou inu i le onosai e tatou te taunuu ai i taeao malama. Tea, faafetai. Pule. Lava, pele le Atua o le lagi, a ua na iloa ona fetu taiala. Faafetai lou onosai. Toelupe, faafetai. Faafetai i le fesoasoani i taimi o tatou saofafai i le Kapeneta. O ta aiga na e sautua fafafa aua le atu Falealili. Fuimaono na, Fuimaono nei. O tatou gafa tatou te malu ai i le atunuu. Masalo i lea e te le tuulafoaiina ai au. Mulipola, Talofa e. Nofonofo ma vaavaai i taimi na auauai ai outou o le a tutuli ma le Kapeneta. A ou nofonofo po o ai le Minisita e moni lona alofa mo le atunuu. Sa outou inu i puapuaga, aveese tofi Minisita, faatafea i le ala. Tatou Minisita Lagolago uma talofa e, itumalo uma o tatou e 20. Aisea? Ou te le i manatu i le ai o le tamaoaiga na outou tutū e le mo au, o le sailiga o le amiotonu mo Samoa. Momoli lau faafetai tele. Mea uma sa tatou faia, talofa e ua faaiu faapea nofoaiga. Nofoaiga na finagalo ai le Atua e sui le Malo. A ua lepetia ona o le polokiki eleelea, polokiki fasioti tagata, o le polokiki ua tatau ona faauma, aua ne i toe feola mai ni ituaiga uiga faapenei. Leaga e alofa ia Samoa ma lona lumanai. Le Malo na fauao faupo e ai Tamasese Malietoa, Tuimalealiifano ma Mataafa. Na fano ai le latou soifua. Faatafea i le ala, a lea ua amata ona agu i le matagi. Itumalo e 31, talofa e i uso ma tuafafine, tau ia outou faapena, mafanafana i upu. E le i savali atu e sue se isi o outou na outou omai. Aisea? E moni lo outou alofa i le atunuu. Leaga e le o mapu le taufaaleaga i le taimi lenei. Tuuaiga ai lou tagata, upu ma tala, mea uma. Ua le iloa po o le a le isi mea o toe totoe o lou tino. Ae momoli lou agaga faafetai tapuai lou itumalo. Paia i aiga, Faletolu, Falelima o Sana Eseese ma lau Tofa Pao. Ia tatou talitonu i le Atua ma le savaliga o le lumanai. E le fai mo au le tofi faipule o le itumalo. E i le ituaso e sau ai le isi tama fanau, tauave le galuega lea ou te faia i le taimi lenei. Ma e le o toe mamao. E le o toe mamao. Aisea? Ia tatou faia mea uma i le tatou taimi lenei o tatou mafuta, ia omai tupulaga o le lumanai, lea ua uma ona tapena. O le ala lava lea o lou fagufagu ma ou faamanatu ia te outou, o tatou nei, tatou fanau taeao. Tatou Vaega Faaupufai, ia, lea ua outou silasila i maota uma nei. O le faamoemoe lena na ou fai i le itumalo, fai le sao o le Malo, fai le sao o le tatou itumalo. Na o le 200,000 na aumai e le Malo e fai uma ai mea nei. Ae tagi i lima le itumalo, $1.2 miliona, fai uma ai le atufaalega lenei ma mea uma ia e i ai. Aisea? O taeao faapenei. A outou afifio mai, se a o lelei se mea e tou te malu ai, e ai taeao faapenei. Ae tou te silafia, poloketi uma o lo o taumafai ai le manuia o Samoa, ae o la e taofi. Aisea? Leaga o mea e tupu atu i Sasina, leaga o mea a Laauli, ae galo ai le loto leaga e manuia uma ai Samoa. Ae tou te silafia, taumafai le tatou nonu mai le tatou 500 eka ae a? 350 tagi na avea ai au i le faamasinoga. Faaleaga ina ia aua ne i taunuu. O le a le tali a le Atua? Mama tatou. Tatou kamupani vaalele na taufai nei e maua le manuia o Salafai, o le a le mea na fai? Taofi tutu lava. Ona e a? Ona o mea la e amata mai Sasina. Tatou atinae foi lea e tau fai ma o po o le tatou economical zone, la e a, la e taofi. Le afio atu Leota, le afio atu Mulipola. Mea e fai i le loto mama e manuia ai Samoa atoa, tupe fou, tupe fou e atinae ai le atunuu. Lea foi e taofi ai le tatou kasa kaponi, ua uma ona fai le tatou itumalo, ua uma ona fai. Uma ona tatou talanoa. Ae a? E seiloga tatou te o i totonu ona aveese uma lea o le loto eleelea ma mea la e taofiofi ai mea e pupuni ai le manuia o le atunuu. O le mea lelei i Sasina ma le tatou nuu i Aopo, o le mea lena e lelei ai Salafai atoa. Lea e faafogafoga mai le Vaega Faaupufai, tatou te le galulue faapito mo tatou. E faapena le tatou galuega lea e fai i le taimi lenei. A o le tulaga ua oo i ai le faigamalo, faamalulu atu. Faamalulu atu lou itumalo, o le amataga fou lenei. It's a new beginning. Lea ua omai sao lava le auvaa sa tatau ona i ai muamua. O le auvaa e tumu le faatuatua, ma le auvaa e le toe i ai se fetuiai ma se faaleagaai ma le felamalamaai. Ua uma ona fai lau upu i le Vaega Faaupufai, aua ne i toe tupu i inei mea na malepe ai le Malo. Aisea? Ia au le tauola, au le fagota. Lou itumalo, o lea ua tamua ia tatou. Tai 2 nofoaiga ma sui. Tatou te le toe o i le mea lea o le tuutuuloloa leaga o le mea lena ua sese ai mea. 2 nofoaiga, uma, sau le isi itumalo. Faasolosolo uma i le pule ma le tagata ia lelei lana tautua. Ma ia aua ne i i ai le mea lea o le faasiuaupule, lea na alu alu ai lava, a na outou iloa le mea na tupu i le isi Minisita, tagata valeina e le isi Minisita, ona o le a? Finau i le pule. Pule Samoa ma lana filifiliga, ae lafo mai le faatuatuaga mo tatou. Ia, faatai sou leo. Ua maua si ou avanoa, si au Vaega Faaupufai. O le a sa outou matau i le aso ne i te i ua faapea se isi ua ou fai mea solitulafono i le auala. Faapenei foi le mea na fai na matou omaiga ma le Sao Faapito. Leaga o i inei, e i ai matou faaaloaloga e le maua i se isi mea. O lo o i ai le auatama sure and step fast. Faamaoni ma lotomau, ou te iloa toe pau lea o le auatama lea e totoe ia Samoa. O latou lava tu ma aga ia e fai. A tali ma lototele, o le faafeao lea. A tuumalo se sao o le nuu po o se tagata taualoa o le nuu, e fata. Fata ma ave faaaloaloga. Ia, a ua matou manatu, ia o le a le mea o le a tuu ai lea ua outou afea mai o le paia o Samoa atoa. Tuu ia le lalolagi ma latou tala. Ka le toe ila foi ni upu. Aumaia le alofa e fai ma fusi o le feagaiga na osi i le aso. Lou itumalo pele, tatou tatalo, o lea ua ou iloa la outou tofa. E leai se tatou palota. Lea ua ou iloa. Ae ia outou onosai. O lea e faaavaava mai lava le aiatatau. Ua ou avea ou lima, e te i foi ua uma ane foi le mea ua tuuaia foi au. Lea ua lafo i le aiga o Mavaega ma le latou pito, fai le mea tou te finagalo ai. Ae ua ou iloa, aua ne i tatou solia vasaga e tupu ai nisi vevesi tatou te le manaomia. La ua tatou iloa le iuga o le faiga palota. Ae ala ona o nei tagata o le taufaaleaga, faaeleelea la outou tofa, ina ia aua ne i tupu le mea lea tou te finagalo i ai. Fai lou leo e fai ma fofoga taumoli Tupea ma le fanau, faafetai o la outou pule lea. Paia i le afio o le Isao, tainane foi le paia o Aiga i le la itu o le vai, faafetai i le Atua. A o le aso, faafetai i la outou faaaloalo i le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E leai se isi e ulufale i Malaefiligia e le manuia. O lalo o le talia e lale na papatiso ai foi le isi toatolu, sui usufono uma lava. Ui o lea, tatalo i le Alii ina ia ave le ola ia aoga i le Alii i ana feau, ave o matou aso o totoe 51 itumalo, tautua ai le atunuu. Momoli moomooga alofa le maimoa mai a Samoa i tafa e fia o le lalolagi, aemaise le paia o si ou itumalo o lo o outou alaala ma papaaao i atunuu mamao, onosai, tui mai le mulipapaga ma faalogo i le pule o lo o avatu i inei e folau ai le tatou itumalo ina ia filemu mea uma. Soifua ma ia manuia. Ia, se i toe aumai se patipati tele lena mo la outou afioga i le sui usufono, le tama o le itumalo, ia o la outou osigataulaga. Ia, o le matou polokalame, o le avanoa lenei o le a tuu atu mo le paia o le itumalo. A maea lo outou avanoa lenei, ia aua ne i saga faaumia te lea, ia ona lafo mai loa lea e faaiu atu a matou upu, ia ona tatou taumavae loa lea. Ia ma le agaga faaaloalo, ia lafo atu ia le paia o le itumalo Gagaifomauga Nu.3, ia le avanoa nei tuuina atu, ia aua lenei afiafi ma le tatou fesaagaiga. Ma le agaga faaaloalo. O lenei vaega o le aso, ua ou tunaogo lava aua le aganuu ma le faa-Samoa, aemaise foi o le talalelei a le Atua. Leaga o Samoa o le atunuu ua uma ona valoia ma ua sunui ai le alafale o le talalelei a le Atua. O le taotolua le seuga aua le talalelei ma le aganuu ma le faa-Samoa. E ui lea, o le a sou manatu leaga e faigata o le atunuu o tagata seu uma o le atunuu, le faiva sa amata ai auga ma auga tama o le atunuu a lago mau mai tiasa. Ia, pau lava lea o si autafa o le a tau soso atu ai, ia ona o le tulaga lea aua le tamaaiga ma taeao o le atunuu. Leai, a faitau, tasi lea vaega o le taua o le o Malietoa le faasisina, ioe, Malietoa, ia na taunuu i ai le talalelei. Ona o le a? Sa seu le faasisina i luga o mauga, i ona vae, vae ia la e fai mai ai le talalelei, amuia vae i luga o mauga, e a, e femoei ae le vaivai, e savavali foi ae le tigaina. Aua lo latou malosi faafouina, pei o aeto e sisii ae o latou apaau. Ia, pei la o sau faamatalaga, e seu le faasisina, a la e gagau le faasisina i lona loto, e fia seu i le Atua Fafine. E leai, e le o se isi tulaga, peitai na tulai lava faafesagai, maua le manatu na manatu i ai le faasisina, ia talofa, ua tutulu le Atua Fafine, ua mautinoa e le Atua Fafine, fai mai loa le Atua Fafine, ia le faasisina, sau ia paga lea, se ua tautuaupega lou oo mai, ua uma atu ao ma iu o Malo, ae fai mai loa le Atua Fafine, o lou tala lena e te afio ai, o lou fala foi lena e te susu ai, o lou nofoa vaevae loloa lena e te alaalatai ai. Ioe, ia, ma o le a faalogo Samoa ia te oe, ma o le a aumai se ao o lou Malo i le lagi. Ioe. Ia, lea lava na tau nei mea uma, saili foi ai ia lea. Ioe. Ia, taoto ai ua maua le mea na pilitagaga ai le ao sina, ona o se ao lona Malo. O lea ua aumai le lagi le ao o le Malo, ia, matagofie mea uma. Ia ae silasila foi, leai, mea lava ia fai mai, tofi tofa e fai mai, ia, o le taalolo o outou paia, o paia i le Atua. A lea e fai mai le perofeta, le Atua fafine, o lou tala lena atoa e te afio ai. Fofola lou fala na folaloa e te susu ai. O lou tala, o lou nofoa na vaevaeloa e te alaalatai ai. Ua atoa. Ioe, ua atoa. Ia nei manatu faapito lea i tu o le tapuaiga, ia e le i oo se matou tala i taeao o le atunuu. Taalolo atu outou paia ma outou faigata, pei ona i ai lenei taeao fou, tama ma o latou aiga, aiga foi ma o latou tama. Ape, pei ona e taufetalai i le taimi ua fano, o le ala lena o lou sosoa atu, aua e le ese i ina ma le ese i nei, tasi lava le ta fala. A vaavaai i le ava lea, leai o le ava lele, o le loimata o Mataiva lea, e i ai le mea na maua ai le ava lea, na e te silafia, ioe, o le ala lea lou sosoa atu, ia, nei la vaega o le aso, ia, taalolo outou paia ma outou faigata, tama ma o latou aiga, aiga ma o latou tama, vaai foi le matagofie ma le mamalu o le talalelei, ioe, e uliuli le sami lea, ua iloga ala o ia sa. Ioe. E filifili le vao, ua ui pilia ui saoa mea uma. E felelei manu o le vateatea, ua uma ona tosi lauti mea uma. O le talalelei lea a le Atua. Faafetai le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. Ia, taeao ia nai Mataniu feagai ma le ata, ia, lua, taeao nai Tevaga ma Vaifale, tolu, taeao lea lea ou te faalogo atu ia Auapaau, taeao nai Futi ma Auapaau. Le faapea nei upu o le atunuu, o le aso e tasi, o le taeao nai Saua ma le taeao nai Samana, ma le aso e tasi nai Tumua, fai mai ae fua, e leai, e le ae fua, taeao ia na taavavale ai ulupoo, siva salevao ae gā le tama. Aisea? Ua ila le tai taeao aua le talalelei a le Atua. Ioe, Pao, se alofa maia ua toeitiiti o matou pasi, toeitiiti alu le vaa mulimuli. Ia, o le a faagata so matou leo. Ia, ou te manatua Ape, o lau toe tala lava lea momoli le agaga faafetai. Fai mai, na alu atu lava le ao Savaii i Tumua. Oi, o le a toe amata foi lena lauga o lea ua faapea o le a faaifo lou tootoo. Sauni Malietoa Laauli mo le pei ona outou finagalo i ai. Fai mai na alu atu e saili le aiga o le tama o le tina o lona tina, ona afe lea i Aana, ioe, e afe atu, ae ae mai le faatamasulaliiga. Seve e fesoasoani ane i le toeaina, ua toeitiiti alu le matou vaa faamolemole. Ui lea, o le taumafaiga lava se i saili le i'a a le alii. Ioe. Sufia, se i fesoasoani ane i le toeaina, toeaina matua. Ia, e leai matou te le failoto, leaga e le faigofie aso faapenei. O ai na manatu? Ia, le mamalu ma le paia o Malae Pilogia, o le ala lea o se matou taumafai atu, o se matou vaivai, ia faapea lea o se matou tala. Ia leaga uiga lava ma auga o mea faapenei, tau lava ona muamua le au fatafaitaulaga, le aufaigaluega, ia lau susuga le taitai Panapa, ia alo maia, ia Faafetai. O lau teutusi lea. Faafetai le faaaloalo. Ia, ia lau susuga Arona, ia le ositaulaga, ia lau teutusi na o faate atu. Faafetai le faaaloalo, faafetai le manatu i le aufaigaluega. Ia lau teutusi lea ua faate atu. Ia susuga ia Patia Feau Fagaee, ia o lau teutusi lea. Ia lau susuga Penaia, ia o lau teutusi lea o le a te atu. Faafetai le faaaloalo. Ia se atu lena. a matou agai atu loa i le Laulau-a-Fono, pei lava ona ou fai atu, o lea matou te taumafai atu ape Ia, lau Afioga. Ia le sailiga o le i'a a le alii, lea na fai mai ai, aua le poia Paleolo, fai le po, saili le i'a a le alii. Lea, le ala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, Kai. lau faatamalii lea o le a, ia, o le a tea atu. Kai le manatu i le Afioga i le Fofoga o le Fono, Susuga i le Papalii. Lau faatamalii na ua tea atu. Ua alu atu le amuamusa. Kai le faakopo. Ia, o lau sua talisua le o le pusa pisupo o le manu na taa i le tuasivi. Ia o lea ua uma na vili lea ua, ia lena, lea ua tea atu. Kai atu le i o le Malo. Kai, kai le faaaloalo. Ia o lau tofa lea. Ia, kai le faaaloalo i le paia o le itumalo. Napa lea o lou sa. Ai se vai a le toeaina, vai se vagovai a le toeaina. E le na o le tou nonofo outou ia i tau faaosooso i le toeaina, vai se faguvai. Ia na, a uma ona inu le vai, ia toe amata mai. Lua pusa, lua piso, pusa pisupo, lima pusa elegi, o le faaofi. O le sa lena o lou sa. O le manava lena o lou sa. E le o manino po o se pisupo po o se pusa pipi lea e te faamolemole. Ia, faafetai, faafetai le faaaloalo. Kai, kai le faaaloalo. Kai le faatupu. Kai, kai pao, na iloa lava oe le tama matua e. Ia, e ma lau sua kalisua, o le pusa pisumo, o le pulumakau nga sa ka i luga o le vaimauga o makavi. Ia, Faailoa lelei mai ia faaoso faamolemole. Ke ua fenumiai faamolemole lava. Ia, o lau tofa lea. Faaloa, faaloa. Kai, kai le faaaloalo i le paia o le itumalo. Kai lo outou manatu i le Sui Fofoga Fetalai. Ia, ma lau kaikai foi lea o le atiaku. E foi le le site hoa le ua loko. Ia, faafetai, kai le faaaloalo i le itumalo. Lau ma lou pasese e 500. Kai, kai le faaaloalo. Ia Laauli, ia laga o lou itumalo e le mafai lava ona tuua i lalo. Susuga i le Taitai, ia o lau faatamalii lea la alu atu. Kai, kai le Ua i ai le suiga. Ia, lea o le alu atu le amamusa. Aumai le, ia o lau sua kalisua lea, po o le faamamaluga le faatamalii ua i ai le pusa pisupu. Ufi kai atu le ia o le Malo. Kai, kai le faatupu. Ia, ma o lau tofa lea. lou faaoso lea, 2 pusa pisupo, ia, 5 pusa paia, i ai ma lau kaikai, le size 2, e le sa. Ia, o lea ua i ai ma lau pasese, $500. O le sui kaikai. Ia, Leo Talaki Siuta. Ia, o lau vakamalii le lalaki. Ia. Ia, ai ku le mo msa. Ia o le siusta moi le nofo i o le isi au siusta pepelo le o i o le isi vaega. Ia, le lau whakamalii le ua whakamamaluga le ua i ai le pusa pisu. Ia, ma lau kaikai lea. Kai aku le ia o le Malo. Kai, Ia. kai le whakamalii. O lau kofa lea. Mai le faaoso. Mai. 2 pusa pisupo, o le manava o lou sa, sui kaikai. Ia 5 pusa, pusa apa. Kai, kai le faaaloalo. Ia, ma lau kaikai foi lea ua ke aku e fai ai le aso sa. Lou pasese 500. Kai faaaloalo, kai o kou manatu i le Sui. vaega Ia, faaupufai. o le sui kaikai fono. O le Lupe Ogasemo. Lau whakamalii lea ua alu atu. Lea mo, ia. Alu, lea mo msa lea ua ke atu. Ia, faamaluga lea o le sua kalisua lea ua i ai le pusa pisupu. Ufi kai aku le ia o le Malo. Ia, o lau kofa lea o le ake atu. Kai, sao faalalei, kai le faaaloalo. Kai le Ia, faaaloalo le itumalo. Lou faaoso. 2 foi pusa pisupo, 5 pusa apa. Ia. Ua i ai foi ma lau kaikai. Size 2 lea ua alu atu. Kai. Ma lau pasese lea e 500. Ia, lau susuga le Keualoa. Muli, Mulipola, Faauma lelei mai Mulipola Analosa Pao. Lau akavali le lalaku. Ia. Kai faalelei ko mea Gagaifomauga Nu.3. Fai le amo pusa le ake aku. Ia, faamaluga lea o lau whakamalii, lea ua i ai le pusa pisu. Kai, kai lo kou manatu i le Keualoa le susuga i le Mulipola. Ia, ufi kai aku le ia o le Tasi o Malo. tausala o lenei vaega faaupufai. Ia, o lau kofa lea o le ake aku. Kai. Ia, la kolo foi ma le lau faaoso lea le 2 pusa pisupo, 5 pusa apa. Ia, o i ai foi ma lau kaikai. Se sui, sui, ma lau pasese lea e 500. Kai le faaaloalo. Kai le faaaloalo. Ia, o le siu, o le sui Keualoa. Ku'u Agasii Leota. Kai. Ia, o lau whakamaliga ua alu atu. Ia, mai le amo msa. Kai le faaaloalo. Kai le paia o le itumalo. Ia, o le faamaluga lea o lau whakamaliga ua i ai le pusa pisu. Ufi kai aku le ia o le Malo. Ia. O le kofa lea. Kai, sao Ia, faalalei. o lau faaoso Kai lea le na faaaloalo. 2 pusa pisupo, 5 pusa apa. Ia, e foi ma lau kaikai. Ia, ua i ai le mago le lafu. Ia, ma lau pasese lea e 500. Kai le faaaloalo. Kai le paia o le itumalo. Failautusi lea a le Vaega Faaupufai Aoao. Vaa Aoao, ai. Vaa Aoao. Ia, o le matai Saleaula o le tou motu tele i Salafai. O lau faatamalii lea na alu atu. Mai le lau amomusala alu atu. Ia, faamamaluga lau faatamalii lea ua i ai le pusa fisu. Ia, faafetai atu le i o le Malo. Faafetai le faaaloalo. Ia, ma le tofa. Faafetai le faatupu le paia o le itumalo. Ia, lau tofa lea ua alu atu. Ai ua malie malo, malie lau faaaloalo. Ia, mai le faaoso. Mai le faaoso. 2 pusa pisupu, 5 pusa apu. Ia, lea foi ai ua lau taitai o le magu o le lafu. Lou pasese le 500. Ia, Vaega Faaupufai atoa a le FAST. Ia, alo mai o le a taumafai atu o le tou faatamalii. Ia, au alu atu le alu le amuamusa, le amuamusa lena ua alu atu. Ia, ma le o le faamamaluga lea o le faatamalii a le vaega o le FAST, Vaega Faaupufai, lea ua i ai le magafaka. Ia. Ia. Ufikai atu, mai le ufikai. Kai le faaaloalo, kai le faatupu i le paia o le itumalo. Ia, o le tou tofa lea, Vaega Faaupufai. Sao, sao faalalelei, ai ua malie lau faaaloalo. Ia, ma le faaoso. Ia, tou faaoso lea. 2 pusa pisupo, ia, 5 pusa apu. Kai, kai le. Ma le tou pasese lea, e 2,000. 2,000. Kai le faaaloalo. Uma atu lea o lenei vaega, ia, pe le o se matou tala, ia, ia, ioe, taumafai atu pea le sui faaolioli, sui tuai uma le tatou. Kai lava. Ioe, ia, 2021, ia, lea la taumafai atu. Ia, tama matua ia Tea Peato, ia tulai mai. O lau taitai lea, 2 pusa pisupo, 3 pusa elegi. Ia, molimoli atu le $300, ia ma lau taitai lea, ua i ai ma le magu o le lafu. O ai le isi? Seua Muli Fasitoma, ia, susuga le toeaina, ia, o lau taitai lea o le atiaku, 2 pusa pisupo, 5 pusa elegi. Ia, ma lou pasese, ma lau taitai lea, o i ai le magu o le lapu. Ia, ma lou pasese lea, $300. Kai faaaloalo i le itumalo i le tama o le Matagaluega, Afioga ia Toeaina. Ia, Poisala Lilo, ia alo maia. Ia, o lau taitai lea o le atiaku, 2 pusa pisupo, 5 pusa faia. Ia, ma lau taitai lea o le magu o le lapu. Ia, lou pasese 300. Kai faaaloalo. Ia, Seumanu fai matasua, ia alo maia. O lau faatamalii, oi o lau taitai lea la ke aku. 2 pusa pisupo, 5 pusa ia. Ia, ma lau taitai, ua i ai foi le magu o le lafu. Ma lou pasese, $300. Ia, Magele Sekati, Ia alo maia. Ia o lau taitai lea o le atiaku. 2 pusa pisupo, 5 pusa apaia. Ia ma lau taitai, ia lea foi ua i ai le magu o le lapu. Ia ma lau pasese 300. Ia, Masinga Lupe ma Kesi. Ia, o lau taitai lea o le atiaku. Faamolemole mo tatou ia o 2 lo o pusa talia le pisupo, faaaloalo a le itumalo, 5 la pusa uma elegi. palapala malo i le loli, Ia, ia ae ma faaoo lau mai teutusi a taitai lea o le latou e le o atiaku. faaumai i Ua le i ai foi le magu failautusi o le lapu. faamolemole. Lau Ae la teutusi uma lea le palapala malo i le 300 loli, kālā. vaeatu le fofoga o le ua ia Pao, faamolemole. Tagaloa. Ia, Tagaloa tele poloa. Ia, Kai. tulai maia. Ia, Ia, o lau taitai lea o le atiaku. agai le 2 loli, pusa ia pisupo, ae agai mai le teutusi 5 i apaia, le pusa apaia. failautusi ia Vaaoao faamolemole le tatou Ma lau taitai lea faigamalaga. ua i ai foi le magu o le lapu. Ia, ma lau pasese 300 kālā. Ka faaaloalo. Magu le leua fakasala. Ia, Ai. o lau taitai lea le atiaku. 2 pusa pisupo, ia 5 pusa apaia. Kai faaaloalo. Ia, ma lau taitai lea foi ua i ai le magu o le lapu. Ma lau pasese 300 kālā. Kai le faaaloalo, kai le faatupu. Ia, Maiava Fuimaono. Kai. Ia, o lau taitai lea o le atiaku. 2 pusa pisupo, 5 pusa ia. Ia, ma lau taitai lea ua i ai foi le magu o le lapu. Kai. Kai Ia, faaaloalo. ma lau pasese lea 300 kālā. Ia, Fesolai ia Pulu. Kai. Ia, o lau taitai lea o le atiaku. 2 pusa pisupo, 5 pusa apaia. Ia, ma lau taitai lea o le a. Ia, ai foi le size 2 lea o le magu o le lapu. Kai. Ia, ma lau pasese lea 300 kālā. Kai. Ia, agai mai le teutusi e Fesolai i le failautusi ia Vaaoao faamolemole. Aga Aseata. Ia, o lau taitai lea o le atiaku. 2 pusa pisupo, ia 5 pusa ia. Lau taitai lea ua i ai foi le magu o le lapu. Kai Ia. faaaloalo. O lau pasese lea 300 kālā. Ale, Vena Ale, ia, o lau taitai lea o le atiaku. Kai faaaloalo. Kai le paia o le itumalo. Ia, o lau taitai lea o le ua i ai le magu o le lapu. Ma lau pasese lea 300 kālā. Kai faaaloalo. Ia, lea ua apuapu le ngā vaega o le tatou aso. Ia, tatou sui faaolioli, sui fou. Ia, alo maia. Ia, le atigaga lauiga. Kai. Ia, o lau taitai lea o le a momoli atu. 2 pusa pisupo, 5 pusa apaia. Kai. Ia, ma lau taitai o le magu o le lapu. Kai le faatupu. Ma lau pasese 300. Kai. Ia, sia i luga le aao o le atigaga se i iloa atu e le. Vui i iga sioge. Ia, o lau taitai lea o le atiaku. Kai faaaloalo. 2 pusa pisupo, 5 pusa apaia. Ia, o lea ua i ai ma le magu o le lapu. Ma lau pasese 300. Ia, agai mai le teutusi i le failautusi a Vaaoao faamolemole. Lavea Solomona Paulo. Ia, Lavea. Lavea. Ia. Kai. Lau taitai le la atiaku, 2 pusa pisupo, 5 pusa apaia. Ia, ua i ai ma le magu o le lapu. Ia, ma lau teutusi 300 kālā. Kai faaaloalo. Ia, Ami Tuangai Malolo Roma. Kai. Ia, lau taitai lea o le atiaku, ua i ai pusa pisupo e 2. Kai. 5 pusa elegi. Ia, ma le magu o le lapu. Kai le faaaloalo. Ia, ma lau pasese le 300 kālā. Kai le paia o le itumalo. Ia, Tagaloa le Ilua Tupou. Ia, o lau taitai lea o le atiaku. Ia, 2 foi pusa pisupo, lima pusa paia. Tai. Ia, ma le magu o le lafu. Lou pasese 300. Ia, kua i luga Tagaloa lou aao pe tulai i luga e se iloa mai e. Ia, lai, lai fafo ia Tagaloa i faamaopoopoina o lo outou maau. Tai faaaloalo. Ia, sua le sa. Ia, paavae o lau kaikai lea o le atiaku. Lua foi pusa pisupo, lima pusa paia, ia ma le magu o le lafu. Tai. Ia, ma lau teutusi le 300 kālā. Tai faaaloalo. Tulai i luga Sua. Kui ma Seve, Fiu Iosefa. Ia, taumafai atu. Lau kaikai lea o le a, lua foi pusa pisupo, lima pusa paia, ia ma le magu o le lafu. Ma lau teutusi foi e 300. Ia, Seufata e Keuaki. Taumafai atu. Avatu foi ia lau kaikai, lua pusa pisupo, lima pusa elegi, ia ma le magu o le lafu, ma le 300 kālā lou pasese. Faaaloalo le paia o le itumalo. Ia, nai mai te pusa e Seufata i le failautusi. Kai ave Seiuli, Lafaitele, ia, la taumafai atu. Lau kaikai, ia e lua foi pusa pisupo, lima pusa elegi, ma le magu o le lafu. Ia ma lou pasese 300 kālā. Tilafono. Ia. Ia. Tilafono. Tilafono. Ia kau uma le igoa o David Tilafono. 100. Ia, tulai mai. Pao, kau uma le igoa ma le faaiu o Tilafono faamolemole. Ia, lau kaikai la lau. Tilafono. Lua pusa pisupo, lima pusa elegi, ia, ma le mago o le lafu. Ia, ma lou pasese lea 300 kālā. Tai, tai faaaloalo, ia, tulai ake i luga Tilafono. Leilua Sagako. David Hunter. Ia, Leilua Sagako, ia, le ngai o lau kaikai lea o le atiaku. Lua pusa pisupo. Ia, lima pusa elegi. Ia, lau kaikai ma le mago o le lafu. Lou pasese le 300 kālā. Tai, tai faaaloalo. Faaola tane fiu. Tulai ai i luga faamolemole Leilua. Tulai maia, ia, o lau kaikai lea le atiaku. Lua foi pusa pisupo, lima pusa elegi. Ia, ma le mago o le lafu. Ma lou pasese 300 kālā. Faaolataga le la i fafo o lo o faamaopoopo lo outou maau, i se age lou aao faaolataga e faailoa age i le paia o le itumalo. Fiu faaolataga po o Pasio. Ia, o lau kaikai lea le atiaku. Lua foi pusa pisupo, lima pusa paia, ma le mago o le lafu. Ia, ma lau pasese foi e 300 kālā. Fiu ngai fafo i o, ia. Fiu Ponifasio. Ai o Lupokea, Sioge, Toni, ia, Kulegai, o lau kaikai lea la atiaku. Ia, ai o Lupokea Lua foi Sione. pusa pisupo, Ia, tulai ia, mai lima pusa ia. Tui e Paolo Ia, ma le mago o le lafu. Papakisi. Lou pasese 300 kālā. Faaaloalo i le paia o le itumalo. Asiaka Kamui, ia, o lau kaikai lea o le atiaku. Lua foi pusa pisupo, lima pusa paia, ia ma le mago o le lafu. Ia ma lou pasese 300 kālā. Faaaloalo. Asiaka Kuasivi, Sefu. Ia, o lau kaikai lea o le atiaku. Ia, lima pusa legi ma koe lua, mago o le lafu. Ia ma lou pasese 300 kālā. Ia, ua maea atu foi lena vaega. Ia, sui faaolioli o le tatou motu ia Tumua. Ia, lea la matou taumafai atu. Pauga Talalelei. Ia, Talalelei Pauga, ia, o lau kaikai lea o le atiaku. Lua pusa pisupo, lima pusa paia, ma le mago o le lafu. Ia, ma lau teutusi e 300 kālā. Ia, Kaimaleka, Kaimen, ia, tulai mai. O lau kaikai le la lako. Koe ni mago o le lafo o le tou itumalo, o lea ua vaai atu o le a matou o uma ma ave alii i le loli. Kai lo tou titi faitama. Faafetai lo outou ositaulaga i la outou loto faalele, tama o le Ia ma lau itumalo. pasese le $300. Faafetai le faaaloalo. Faafetai. Laulu Nonu, ia tulai mai. O lau taitai lea o le a faatea atu. Lua foi pusa pisupo, 5 pusa apaia, ia ma le mago le lafu. Faafetai. Ia ma lau pasese foi e $300. Ia, tulai ane Nonu Laulu William. Ia, ia, lau sii mai. Ia Nuu Fuamoli, Nuu Fuamoli, o le ga. Tonu. Tonu, Tonu Fuamoli, ia, tulai mai. O lau taitai le la lua. Kengi o le matou aumalaga, ngala e faagegefua le mea. Ia tulai ane Tonu e tali le faaaloalo. Ia o le itumalo. Taitai ngai o lau pasese le $300. Tali le faaaloalo i pao ma le paia o le itumalo. Ia Muaau Faalele. Ai. Ia. O uiga taeu tulai mai. Lau taitai lea o le a ke atu. Ia ua iai foi ma le mago le lafu. Moi lava, faafetai. Ia lau teutusi e $300. Sili faaupea sa upu mai ai a faatuatua i le Atua. Poloa, Poloa. Ia Poloa Sitaoa. Ia lau taitai lea la ke atu. Muaau Faalele, faafetai. Ia. Ua iai ma le mago le lafu. Ia lou pasese le $300. Faafetai le faaaloalo. Samaiga Kelesoma. Ia lau taitai le ake atu. Lua foi pusa pisupo, 5 pusa paia. Ia ma le mago le lafu. Ia ma lau teutusi. Ia o Whakarain Schuster, ia, tulai mai. Whakarain. Ia, lau taitai. O le Schuster moi la lea. Lau taitai le lua pusa pisupo. Ia, o le keikiki lea o le tou aiga le keiki o le aiga o Whaka le ke nofo ai. Pao. Ia, lau teutusi le la ke atu. Ia, faafetai le alofa ia Whakarain. Ia. Sala Paulo. Kama le maka i pepe o le matou faigamalaga. Lau taitai le la ke atu. Kai, kai le. Ia, na ua iai ma le mago le lapu. Lau pasese 300. Kai, kai le faaaloalo. Ape le Ulumoega. Oi, se faafetai. Kai la kai. Kai le la ke atu. Lua pusa pisupo, 5 pusa apaia. Kai. Ia ma le mago le lapu. Kai le faaaloalo. Ia ma lau teutusi le $300. Oi ia, o le fua e ke lulua koe selesele foi. Ai ono Aleki. O au le mulimuli ona fai atu faaaloaloga. Lau taitai le la ke atu. Kai le faaaloalo pao, kai lau tou pule lea. Pusa apaia. Ia ma le mago le lapu. Ma lau pasese $300. Ia mai ma le mea le suafa o lenei nuu e mai ia te au ke alo e ave. Apa Masaga Leone, lau taitai le ake atu. Lua foi pusa pisupo, 5 pusa elegi ma le mago le lapu. Kai, kai le Ia ma lau faaaloalo. pasese $300. Kai, kai le faakupu. Ia, kele i ai. Kai. Ia, tulai mai lau taitai le lalaku. Kele i ai. Lua pusa pisupo, 5 pusa elegi. Apa Masaga nga ua alu atu, ia o kele i ai le ua olioli mai. Lau pasese le $300. Ia, Anapu Seve. Kai, Ia. kai le faaaloalo. Tulai mai. Ia, kele i ai le ua Ia, atu. Alu. Lua pusa pisupo, pusa elegi e 5, ma le mago le lapu. Ia. Kai le faaaloalo. Lau pasese $300. Kai le faaaloalo, paia le itumalo. Tupai Saimas. Kai. Ia, tulai mai. Anapu lea, ia, Tupai la ua olioli mai. Ia, ua i ai ma le kaikai, ua i ai ma le mago le lapu. Lau pasese $300. Kai, kai le faaaloalo. Fiola Iosua, ia lau kaikai e leo le ake atu. Lua foi pusa pisupo, 5 pusa paia, ia ma lau teutusi le $300. foi ma le mago o le lafu. Ia, ui, Kai le faaaloalo. Kai le keu. Pui ma puao. Kai. Ia, tulai mai. Ke ko se ngā fiola ua alu atu. Ia, lea ua olioli mai ia le faaaloalo i se tasi foi o sui tausala le tatou Vaega Faaupufai. Lima pusa elegi ma le mago o le lafu. Ia, ma lau pasese lea e lima, oi, 300 kālā. E iloa e le toeaina o tausala ia aumai tausasi loa. Ia, kai le faaaloalo i. Pua Ioane. Ia, Kai. Lau kaikai o le akeak, lua pusa apa, lima pusa, pusa elegi. Ia, o le sui lea o le itumalo o Lepa, afioga ia Tupua. Ia, Kapua, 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 ia o lau kaikai o le akeak. Ia, susuga ia Taufua. Ia ma lau pasese le 300 kālā. Kai, kai le paia o le itumalo. Vaotogo, ia tulai mai. Roni. Taufua sia e lou aao. Ia. Taufua. Lau kaikai le la akeak. Lua Lau agai mai le faaaloalo mo Waitogo. Ia ma lau pasese 300 kālā. Kai. Pui Maogo, Pui Vaikolo. Ia sia e lou aao Waitogo, lea ua aumai lau keukusi. Lau kaikai, lua pusa pisupo. Ia lima Pui pusa Maono paia. ua agai mai. Ia ma lau pasese 300 kālā. Kai. Moe Faauo, ia o lau kaikai lea o le akeak. Lua pusa pisupo. Lima Pui Maogo pusa paia. kula iange faamole. Ia ma lau pasese 300 kālā. Ia Moe Faauo lea ua agai mai. Koomaka, Nora Leota, ia tulai mai. Kai. O lau kaikai e lua pusa pisupo, lima Kai. pusa paelegi, ia ma lau pasese 300 kālā. Leui Ioane Lamosikele, tulai mai. Ia, ko whai a Leiu, sa le kongpoe. Ia, faaaloalo mo paia lo kou itumalo, faafetai le Gagaifo le Mauga numera 3, Ia. Kaipao ma le paia o le O lau Fafale o Paluga. pasese le 300 kālā. Kai. Ia, ia, e agatongu a manua o le fesili. Faafesili atu i le maota po o i ai se tagata lava o se tamalii o tatou vaega faaupufai o. Ia, se onosai mai faamolemole pao se i siaki le matou api faamolemole. Ia. Ia, leai faafetai pao, ia o lea ua soo ia kaiao i lau faaaloalo. Kai tele le faakopo ma le faatamalii. Ia, faapea lea o se matou tala. Leai e matamuli lava le sula i lenei vaega o le aso, ona nei mafutaga matagofie sa leai so matou manatu, se ua mamalu ma paia ma lae filugia nei vaega o le aso e pei o le fofoga o Ape, ia ona o le agalelei ma le alofa o le Atua. Ia matou faapea lea, matou te ta le tavai e fai ma to'o, ae toe sulua foi le to'o e fai ma tula, leaga e faigata le seuga ifoifo nei taeao fou o le tatou Vaega Faaupufai. Ia o outou paia ma outou sa, o le a le oo i ai so matou tala, gugu atu faatini o tausala ia te outou outou sa ma outou faigata, ua a faitau le tatou atunuu, leai o Tumua ma Pule, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Lea ua tau aofia mai nei i malae filugia, afio ai aiga o Satua ma Sa Malietoa, aiga tetele o Samoa, pola puipui e le Faletolu, ia aemaise foi o lea itu o le aiga o Mavaega ma le mamalu o le Sa Eseese. Matou te faamalulu atu lava, Ia, kasi ae ua foi. pupuu foi aao o le itumalo ma le susuga i le Alii Taitai o le tatou itumalo, o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, pele o so matou tala, afai ua i ai se lape ua sala, Ia. a o se gagana ua le Kasi ae tau foi, tamalii, pao lau faafofogaaga faautautaga. lenei aso, o lalo ifi lava nei e tanumia ai. So matou tala, ia alofagia e le Atua, Ia i ai le agalelei ma le alofa o le Atua i le faamoemoe. Na o tatou fuafua ma faatatau, a o le Atua na te faataunuuina nei mea uma. Ia, le faamatapauloina o so matou tala, o le a se taimi o lenei vaega o le aso, o le a tatala le pilialii, seuseu i fanua le fuatauaau, ia galutuu laia o le faaseega nai le papa, matalatala ia vasapiama, kuuta foi le fua saaleaga i le ava lele o Mataiva o lo o fatifati mai ai galu, ia taape ma le lagi e mama ma le soifua maua o ala e faigofie, ia o lo o i ai le maakui ma le maagao, le maa faalaveaao e lama i le soifua ma le ola, ia taunuu ma le manuia i afioaga ma alaalafaga, aiga tapena ma saogi mo le sapati paia o le Atua le ua lalaka mai foi, ia viia le Atua, ia lagi mama le mamalu o le paia faaupufai, ia maua pea le Atua manatu, maumau foi fatugaafa, faleupolu o tofiga o le ua faaeleelea ma latou galulue ai ona o lenei faamoemoe. Ia lagi e mama laia luga o le au faafeagaiga taulagi, o lea sa feagai ma le taulaga osi aua lenei faamoemoe. Ia lagi e mama le paia o aiga, Sa Tuā ma Sa Malietoa, lagi e mama foi le paia o aiga o Mavaega. Ia maumau fatugaafa o le lauga a le Faletolu ma le sa eseese e pola puipui i lenei itumalo. Ia alofa le Atua ia ifo le agaga ia maua e taitai ua filifilia e taitaia le Vaega Faaupufai. Ia tatou o pea i luma o le Atua, maua le loto maualalo ma le agamalu. Ia faapea lea o so matou tala, Ape, leaga o lea sa e fai oe ma fofoga o le aso lenei, aua le Vaega Faaupufai. Ia, leai, pe ana ou fai atu, o lou lafo lea. Kai, kai le faaaloalo, kai le faatupu e masani lava le tamalii i agaaga. I le $200 lea. Kai. Ia, pe lea o so matou tala, ia faagata mai i, ia manuteleina toe itula o totoe o le aso. Soifua ma ia manuia. Ia, aumai se patipati tele i le tatou faigamalaga. Ia sii mai loa le stand ma aveese mai le mic ia paʻo aua ne i toe faalavelave i lau lauga lea o le a fai. Ua faafetai e ua e ua male mata e vaa e ua tasi lava oe ua ta i lou nei faamoemoe. Hei, hei! Hei, hei! Tiger! Buffalo! Pussycat! Ia, ia, saunoa ia ma fetalai. Ia. Susuga ia Laauli e Malietoa. Ia, la taumafai atu lana teutusi lena. Ia, o se meaalofa faatauvaa lea a le Afioga ia Tamaleka ma le Afioga ia Matafai ma lenei aiga, ia aua le Vaega Faaupufai. Alofagia e le Atua le aso, ia tafimala foi ia fuafuaga ma polokalame ma lavakisiga o le aso. Manuia lenei aso. Mo soifua. Malo faafetai. Ia. O lea ua faaiu foi i akimalie le faautautaga pao. Ua seu foi i fanua le faatamasoaliiga ma lau faatautaiga. O le fetalaiga lava e fai i auluulumu ma le fauseu a, ae ua e sekogi le seu na lanakila ua faapulou le tualima, ua malo fai o le faiva. Ua malo afua ailao ua maua, ua leai a ua soo taiao, ua soo foi Samoa i lau faautautaga. E oo foi i au faaaloaloga ma au tiuga ma piugaa, e le o se mea e masani na vaai ai. O le ala lea, pao ma lau faautautaga, se tofa i aiga ia ma le paia o le itumalo o le Gagaifolemauga Nu.3, le ala lena na ou taulagia ai le pese o le agaga faafetai. E leai se isi upu e sili atu i le agaga faafetai pei ona taulagiina. O le faafetai mai taele ifo o matou loto ma agaga na faamoemoe, aua lau faaaloalo i le aso. Muamua, a lea na ou tapa tulia le tata ma ou taua le taimi na toai taunuu ai, na taofi i gatai le tolotolo, ae aumai ai e momoli mai e le auatama ma le faaili ma le savali. A, se pei lava o lea ua uma le palota, o lea ua matou omai e momoli mai le talitā o le manumalo. E le tau selu atu, ma la e filogia le itumalo o le Gagaifomauga Nu.3, e le tau selu atu, e te masani i ou faiva malo. E te masani i le tautua tupu, e te masani i le tautua malo. A lea ua maalo le uofe, 40 tausaga e afioga i le Sao ia Polataivao. Lea ua taulua i le tuna i le Laauli a le Malietoa. Mai fea? Mai la outou osigataulaga ma le faatuatuaga. Ma o le aso ou te tau atu le paia o le aufaigaluega, le paia o le itumalo Samoa ua potopoto, o e o i Samoa nei ma silasila mai i atunuu i fafo, e le galo lenei faamoemoe. A o la le tusi Ierusalema e o le a le galo oe. Afai e galo, e galo i le lima taumatau. A ou le manatua, pipii ae i le laulaufaiva, ia le magagana. Aisea? Ua maualuga lau faaaloalo, ua maualuga au tiuga, ua papa o matou tumuai, ua papa le fali i lau faaaloalo, ua susuuu ai le aso. Ua suasua Vailogoua, ua suasua Vaipapa, ua tatafe aualia, ua lele le se ae taele le pepe. O au upu e faaiu atu ai, le aiga Sa Malietoa, le aiga Sa Tupua, ia outou maitaua upu ia ape na moe manatunatu, leaga o lea e loma le faamoemoe. O le taimi lava ina ua tofia Tupua Fuiavailili e sosoo le nofoalii, na fesili uma Atua ma le Itu, fea se tupuaga? Le ala lea na saesae laufai ai Tumua. O upu o le saesaega a laufai, tua Mulinuu i Vainuutupu, tala le lafo Manuo. Tua Vainuutupu i Vainiu, tatala le lafo Molioo. Tua Vainiu i Vaiee, tatala le lafo Iuli. Tua Vaiee i Vailiili, tatala le lafo Moeogoogo. Tua Vailiili, Salani ma le Sula, tatala le lafo Tufuaiofoia. Tua Salani ma le Sula i Falefasa, tatala le lafo Tala o le Maagao. Tua Falefasa i Faletoi, tatala le lafo Faautagia. Fai mai a, fai mai na taape ma le fuamanusina, tofu le magu ma siagaia. Ua iu le itumalo Atua. Ape! O le a matou foi ma o ua uma le lauga ape. Ape! Lea na ua fai atu aveese mai le mai. Ape! Ae ui lea. Koe kasi ala ua ape nga. Ape! O le a faaiu a matou upu e faapea pa o. Ia. O lea la a taumafai atu. Ia, Fai foi o faafetai. faiva o pule, a o faiva o faaaloalo. Ia. E le mafai ona folo molemole lau tou faaaloalo le fula ma le mamala. Se i silasila, ailoga toe totoe ni manu le lafu i lenei itumalo, la lea ua matou o uma ma ave le loli. Ae ui lea, e tou te faia e outou mea silisili ma outou manumalo pea. Alo mai, o le a matou taumafai atu. Le paia o le itumalo, e faapea le faasologa a Ape lea o le a pule atu ai lava. O lau tou sua faatamalii ua aao i ai le Taitaifono ma le Laulau ma le Vaega Faaupufai, 10,000. toafa lo outou itumalo ua aao i ai le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, 10,000. Faafetai, faafetai tele lava le O au upu e faapea pao, Ia, e le tauia lo outou maau. Ia. O le meaalofa a le Vaega Faaupufai aua le tatou itumalo o le Gagaifomauga Nu.3, 20,000. Faafetai, faafetai. O le meaalofa ua aao i ai la outou osigataulaga o le tama o le itumalo, a o le taitai o lenei Vaega Faaupufai le Susuga i le Laaulialemalietoa, tuu pea ma le fanau, 10,000 mo le itumalo. Faafetai. A tuu aofai, 50,000. Ia. Ia onosai mai e le i uma atu le faamoemoe. O le meaalofa saunia e Asiata Tuasivi mo le afioga ia Polataivao Pouvalu, $300. O outou gafa nei o lo o matou malaga faatasi. O le meaalofa Asiata Tuasivi mo Vagana Ieremia, $200. O le meaalofa Fiu Ponifasio Vasa mo Susuga i le Faafeagaiga ia Panapa, $300. O le meaalofa Tafua Edmund, o le sui faaolioli mai le Aleipata Itupa i Luga, mo le Susuga Taufua Edmund mo le Susuga ia Reverend Matthew, e $200. Ona faapea lea o matou upu, pao, mea na na ou fai atu e te tapuai e le i uma au upu. Ia. O le meaalofa a Kamaleika ma Matafai lea o lo o tatou mafuta i le aso nei, e $300. Faafetai. Toomata Nora mo Leasi Ioane, e $300. Ia, vaai ane se i se momoli le tupe a Leasi i le vaiaso lea. Meaalofa Tagaloa mo Avaava Moa, $200. Mo, mo ai. Aiolupo Palemene mo Susuga ia Panapa e $300. Ia, e tuu lava le siva e alii. Pao, Ia, ua alu le aso e faalavelave i lau lauga. O le vai lea e te taua soo mai i le ava lea i Mataiva, o ia la e lotea le mea o lea i ou lima. Ia. O le a e oso sao lava i le mea, ia e ui lea, ia ou te faamagalo atu ua e matua. Faafualoa lou soifua. Pao, Ia. E le o toe maua ni tagata matutua. Faapea. Pao, faalogo lelei mai. Ia. Ia e matua ma e matua ae. Ia. Oi. O lea ua ou faalogo ua malaga le tina o le aiga. Ae leitioa e iloa tau le faaiu o le susa o lena sa e. O teineiti laiti nei sa aooga i aso ia. Ioe, na e alu atu lea e faakamakama, sa tatau ona loka oe i aso ia i le Tulafono a le Malo. Ae ui lea, Ia, lou fofoga. Maua lou soifua. Faafetai. O au upu e fia fai atu, Seve. Seve, talofa i lau faautautaga. Vaai oe, o oe lava sa e Fofoga Ape. Faataumoa, sa e moa faataumoa. Uiga le lava lou malosi. Seve, lau pule lea. Faafetai. E le galo Afia i si ona vao. Manatua pea lau tautua ia Laauli. E le po o fea lava matou te o ai, matou tilotilo atu lava i te oe le tama matua. O le tatalo, Ia alofa le Atua ma toe faaatoatoa lo Faafetai. E o outou lava o le siliaga o nuu ma afioaga, e tua foi i ai ni tiga ma fita o Laauli a le Malietoa. Mea lea, maua lau faautautaga. Aoga foi le mafuta e mafai ai ona tatou iloa, ua avea foi tatou ma tagata matutua. Ia ona faaifo lea o matou upu e faapea, o le aso ua lagona le agaga faafetai, a o le faaifoga lenei o le lauga i lau tofa Pao, e $2,000. $2,000. Ia. Faafetai le faatupu. Ae manatu ia Seve, vae lua tutusa le lua lafo. Onosai mai. Ia, le lafo lea Seve, matua momoli atu le faafetai e $300. O a matou toe upu le paia o le Komiti, faafetai le agalelei. Paia o le itumalo, lau tou pule lea. E leai nisi upu o le agaga faafetai, o upu lava e masani ai le faletua masaga, malie le papaigalagala, ua malie le faatolugatama, ua malie le fagailau, ua atu e le fagaifoa, malie ma le lautua le fagaipaau. A upu e masani ai a le tamaloa ailo, ua titi manu ua lava manu, fakaluga e fakalalo i le faaaloalo. O la Iesu, aua ua faapea ona outou faia i se aupito itiiti o uso nei, o a'u lava lea ua outou faia i ai. Ae a uma ona tatou faia o ia mea uma, o tatou lava o auauna le aoga. Lagi ia e mama le paia o le itumalo. Lagi ia e mama le paia i aiga. Faafetai. Maua la outou tofa. Soifua manuia le mamalu i le Faletolu, aemaise foi le tuua ia Pao le Falelima o Sagaeseese, ia aemaise foi le paia o le aiga o Mavaega. Maua pea le tofa tatala ia te outou le aufaigaluega, o outou lava e tua i ai le vaivai o nuu ma itumalo. Tatala pea la outou tofa faale-Atua, ia aua le lumanai manuia o Samoa ma ona upufai. Ia, faatai ma so matou leo, lagi e ma le paia o le itumalo, soifua manuia Laauli o le Malietoa, le Fofoga Fetalai aemaise lenei itu, ae ola ape na moe magunatu mai Agalofi numera 2, i le alofa ma le agalelei o le Atua, soifua ma ia manuia. Lafo atu lau Susuga Panapa, e te faaiua le tatou mafutaga i se tatalo. Ape, faamolemole lava se i fai atu sau tala mulimuli lea na malie, faafetai. Ia, o tau fetalai Seve. Ia, faamolemole lau susuga i le Taitai. Ia. Ape, ua leva ona ou momoo i le taeao nei, se i e sau i le eleele na avatu ai paia na ia te oe, na e te silafia, e kuka lou sa i Mataiva ae te tu laueleele i Nuuausala, ae sau i nei, ona ou tautua lea e faamaepaepa, ae a ou alu atu i Maauga ma Nuuausala, e te tautua ae ou faamaepaepa. O i nei lea na tupu atu ai le Malo lea ua finagalo i ai le Atua. Omai ina o, aua tou te fefefe, o lea tatou te i ai i le taimi o le inosia ma tuulafoaiina, tatou te le i o i le sātaulo, a outou tau i le sātaulo, ona manuia lea o Samoa. Manuia tele o le tatou aiga, faafetai le afifio mai ma tala mai aao. E le ila ia se isi i na mea, fai mai le pese e le kea ai se isi. Fai atu i Laepa e le kea se isi i ana tala na e fai. Manuia tele o le tatou aiga. Tai, tai. A oo loa ina outou saunoa i Afioga Paia a le Atua, ona tau maniti lea o ou tino, ona outou tagofi i mea tou te le oo i ai. Ae faafetai i lau Susuga i le Tiakono Toeaina, fetalai foi Seve o se tasi lea failauga Metotisi. A na ou faifeau Metotisi, ua leva ona faapau lona tofi Metotisi. Ae le i faia se tatalo faaiu, ia, ua manatu o se avanoa lelei foi lea e avatu ai le agaga faafetai tele lava. Ia, faafetai tele atu i nai ou aiga, uo, aemaise latou uma ou te mafuta uma, ou te masani uma. Sa tau seetai le vaa o Toilolo pe alu i luma pe alu i tua i se faaaloalo mo outou. Peitai, e le sili ifo se mea e fai e faifeau i mea o lea ua aao i ai le matou itumalo, o matou lava lena. Pau lava lea o le matou tiute, o ou aiga, mea taua lea tou te omai, tou te afifio mai, o lenei lava e punonou e fai le galuega na valaauina ai ma tuuina mai matou matou te omai. Ina ua tupu le faalavelave i Alauli, ia, valaau le matou itumalo e susu mai le Laauli. ia ona fono lea o le matou itumalo. Na auga faatasi le itumalo i le faapea atu o le aufaigaluega faifeau, ia tatou tapuai faatasi i le maota lea o Peteli, le fale o le Atua, ina se i o tatou toe ave le faamalosi ia Laauli. O le mea pito sili lea ona atamai ina ua tuua e Laauli le faamoemoe e pei ona i ai, o le toe foi mai. O lona toe foi mai, sa autasi le aufaigaluega ma le matou nuu, matou toe lolotu faatasi. Mai lava i Fagaee tau i Aopo, ekalesia uma e fia lea e i totonu o le matou itumalo. I le vaega mulimuli o le matou sauniga, na susu uma mai le aufaigaluega, faifeau, ia ma tuu o latou aao i luga o Laauli, ma toe avatu i ai le mamafa o le galuega a le agaga, toe faamalosi ia te ia, aua le faamoemoe. Aisea? E le o faigofie le savaliga. E ui lava i lea, ina ua tofia au ou te alu atu e tatala le anavatau, sa taumate le atunuu po o le a sau tala e fai ia Laauli. Po ou te tago e faaviivii, pe faaviivii la outou Vaega Faaupufai, pe faifai i nisi o tatou uso. O lea na outou faafofoga, na alu sao lava le feau o le talalelei. Aisea? Ou te le tau faamatieina i sau upu le Laauli o le Malietoa ma lo outou tulai mai. Aisea? E matie lo outou Vaega Faaupufai ona o le Atua o la e faavae ai. Le uiga lena o le tusi a Eperu pei ona gasolo lenei vaitau, o le taumafai e faamatie lea ia Iesu Keriso, o le na afio mai ma maliu, togiola ma laveaiina i tatou. Nei la aso ma le faamoemoe Ape, tusa ma le vagana fetalai, o le loto faafetai lea ona o mea uma. Faafetai i lo outou agalelei i le itumalo, faafetai i lo outou alofa ia Laauli. Laauli, ia, ua e silafia mea uma. O Laauli ma le susuga ia Tino lea e nofo mai i i, na aooga uma ia te au a o faiaoga i o i St. Joseph i le 1981 na ou faiaoga ai, 2 tausaga. O a la ni mea lelei o lo o faia e Laauli ma le tulai mai o Laauli, o mea uma lava na na ou aoaoina ai Laauli. Lea la tou te vaavaai ia Laauli i tulaga e pei ona taunuu mai. E le i tuufaapoevageina le mafutaga a Iesu ma lona ausoo, ina ua sauni Iesu e afio i le lagi, aua na toe upu lava ia, omai e o, ae ou te ia te outou i aso uma lava. Le Atua lena le Vaega Faaupufai, omai e o, lea e le i tau lau o le tou faamoemoe. O lea e i ai le faamoemoe tou te toe malaga mai, faaauau. Mai le 40 tausaga ina ua toese le nuu o le Atua mai Aikupito, se i avatu pea au upu ia e fai ma luitau, paia o le mafutaga. 40 tausaga savalia, na taitai e le ao faaniutu ma le afi faaniutu le malaga, o foliga na o le Atua auai. Ae oo mai le taimi o Iesu Keriso na fanau i le fale o manu, tau le satauro, tuu le tugamau, ae o atu fafine i le vaveao ua toe tu. E ui lava ina amusia ma tuulafoaiina ma tuulafoaiina i upu ma faamatalaga, a o lona toe tu manumalo, o lo tatou manumalo faatasi lena, ina ua tatou tumau ma le faatuatua i le Atua, aua lo tatou faamoemoe mo le lumanai. Omaia na o outou mamā na, aua lea ia outou maua le loto e lelei, vaeane lo outou mamalu. O le loto e lelei e fatu ai le titi, ia outou alolofa ia Samoa, ia aemaise o le lumanai manuia o tatou tagata. Tatou itumalo, ua tele outou tupe i lenei aso. Tautuana, e ese puniloa, ese le puni matatogo, e matou toe lavea uma lava i le foai lena. Uso se tatou pese a o faia le tatou tatalo faamanuia. Le Atua Mamana e sila sila lofa mai i le malo Samoa, faamamalu mai i ai, olo manuia. o saogalemu. Ia faapupula atu fofoga alofa o le Atua i luga ia te outou, ia agalelei atu i luga ia te outou, ia liligi atu e le Atua lona manuia ia te outou, ma avatu e le Atua lona manuia ia te outou, ia tumau mai luga o lenei mafutaga ma Vaega Faaupufai, aemaise o Samoa o matamata mai ma tapuai tatalo mai ona o lenei faamoemoe, e manuia o la ua le Atua Tama le Alo ma le Agaga Sa, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Ia, manuia tele. Mai le faamanuiaga se lua o i manuia le faamoemoe. Hip, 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 hip. Tasi mo Ape, hip. Tasi mo Pao, hip. Mo tou silafia o Pao e leai sona toalua. Manuia tele lenei aso, faafetai. Tai, e valaau atu le tatou aiga faamolemole tatou feiloai uma i le mea o lo o tatou api ai, pe a tatou agai atu, tatou o uma i le tatou api, ia e tatou feiloai ai faamolemole. Ia se o atu luma e pue le aka tatou kape ai. Le Atua Samoa ua tasi o ma ai se i tatou sili faatasi le viiga i le lagi ua fotu au o manu i agapogi matatalo auga ai Testing 1 2, check 1 2, check. Agai mai le tatou itumalo e pue le tatou ata mulimuli lea, tatou uma lava e faamanatu ai le aso, omai uma isi i lalo. Omai uma isi i lalo i faamolemole. Faasolo mai lalo isi ae omai uma valaau atu le tatou Vaega Faaupufai. Omai e pue alaala mai lalo, faasao mai lalo faamolemole. Faasao atu le tatou laina le pito lea i tua, pue fale kiki i tua. Ia. Ia, soso mai tonu, soso mai tonu. Soso mai, soso mai tonu ia maua uma tatou. Soso mai, soso mai tonu e. Sa lao lau ata mulimuli lea. Kuku ese atu le loli na i luma. Kuku atu le loli lea i luma. Ia, tala atu lea i luma, tala atu i luma. Ku a oe le mea ua mafai ona ku ai. Kalokalo le mea pueka, kalokalo. Le la pue le kako, le la pue le kako video lea. Kou ke saunoa uma palota mo le fast. Ia! Ia! Kari, kari ka se ko fai, se ko fai whalei, fai whalei. Palota mo le fast. Ia! Manuia, manuia le faiga palota Samoa. Ia! Palota mo le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ei, ei! Ia, manuia le tatou aso. Ia, soso mai kong, soso mai kong, nofo i silalo. O i silalo, sa fai silalo. Samoa. Omai, omai le tatou komiti ma le tatou nuu lea ua maua le tatou avanoa i sau tapueka. So, sau tapueka i, omai isi lalo i, omai lalo i isi tatou. Omai, omai, omai. Omai, omai lalo i e lelei, lelei le tatou aka lea, tatou itumalo atoa. Lala i lalo, lala i lalo. Kalo kalo, kalo kalo le mea poeka. Hei, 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 hei. Oi e malo. Ia manuia le tatou aso. Faamalulu atu le tatou itumalo ona sa faapea tatou te lolotu uma taeao. Peitai, e i ai le sauniga lotu i le maliu o le Taitaifono o le NPF, ma ou te toe usu mai taeao i le taeao ona toe foi mai lea e faaauau le faamoemoe mo Salafai. Ae faamalulu atu i le tatou Ekalesia, ia e le uma le faiaso o le Alii. Ae faafetai mo mea uma o lenei aso, o le a matou o.